Female genital mutilation and its management, Green Top Guideline number 53, July 2015. The guideline purpose and scope to provide the evidence-based guidance on the management of women with female genital mutilation and mutilation. Female genital mutilation those who are considered to be at risk. Now risk is the focus guideline practice UK practice content applicable for all focus teaching country or applicable of the regulatory framework in Scotland in Northern Ireland နေရာကြတော့ဒီမှာပြောပြထားတာ ਨੇ နည်းငယ်သူကကွာခြားမယ်အဲ့တော့ further information တွေကအဲ့ဒီတခြားနေရာတွေမှာရှာလို့ရပါတယ်တဲ့အဲ့တော့ဒီကောင်က practice in UK ကိုပဲပြောထားတာနော်for the global perspective on the female genital mutilation solution, further information is available from other sources. Introduction and background, epidemiology, definition and classification. Definition and classification solution in female genital mutilation or female genital cutting, female genital mutilation cutting, or cutting, refer to all procedures involving partial or total removal of female external genitalia or other injury to the female genital organs or for non-medical reason. သူကဘာ procedure တွေအကုန်လုံးပါလဲဆိုတဲ့အခါကျတော့ female external genitalia ကို partial remove လုပ်လို့ total remove လုပ်လို့အဲ့ဒါတွေအကုန်လုံးပါတယ် The procedures involve all the procedure involving partial or total removal of the external female genitalia or နောက်တစ်ခါကျတော့ injury ဖြစ်အောင်လုပ်လိုက်တာဘာလို့လဲဆိုတော့ female genital organs for non-medical reasons non-medical reason နဲ့သူက female genital organs တွေကို other injury တွေလုပ်လိုက်တာအဲ့ဒါတွေအကုန်လုံးဒီခုနက female genital mutilation ထဲမှာပါမယ်တဲ့နော်အဲ့တော့ the widely accepted classification ကတဲ့ဘယ်သူဟာကိုယူထားလဲဆိုတော့ WHO 1995 classification ကိုယူထားတယ်အဲ့ကောင် updated က2007မှာလုပ်ထားတယ်တဲ့နော်အဲ့တော့ the female genital mutilation ကတဲ့ဘာကြောင့်လုပ်တာလဲဆိုတော့ practice for the variety of complex reason မျိုးပေါင်းစုံနဲ့လုပ်ကြ usually in the belief that it is beneficial for the girl ကောနော်ဒီမျိုးသမီးလေးတွေအတွက်ကောင်းတယ်ဆိုပြီးသူက belief နဲ့လုပ်ကြတာတဲ့ it has no health benefits လုံးဝ health benefit လည်းမရှိဘူး harms girls and women in many way အမျိုးသမီးတွေနဲ့ကလေးတွေကိုဒီကလေးနေနော်ကောင်မလေးတွေကိုဒုက္ခပေးတယ်တဲ့နော်အဲ့တော့တဲ့ female genital mutilation ဒီတဲ့ is a human right violation နဲ့လည်းညီတယ်အဲ့တော့သူကဒီဟာဒီအရန်အရေးကြီးတယ်ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့တဲ့သူတို့ emphasize လုပ်ထားတာ human right violation နဲ့လည်းညီတယ် and a form of child abuse လည်းဖြစ်တယ် breaching the တဲ့နော် United Nations Convention of the Right of the Child rights နဲ့လည်းသွားထီတယ်နောက်ပြီးတော့ and is a severe form of violence against women and girls နော်အဲ့တော့ women မျိုးသမီးနဲ့ကလေးငယ်ဒီ women and girls တွေအတွက်အဲ့နော် severe form of violence လည်းဖြစ်တယ်အဲ့တော့လေးချက်နဲ့ကောင်းညီသွားပါနော်အဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့သူတို့တွေက emphasize လုပ်ပြီးတော့ဒီကောင်ပြောနေရပါနော်WHO classification ရဆိုလို့ရှိရင် type 1 type 2 type 3 type 4အလဲဆုံးဆိုလို့ရှိရင် type 1က clitoris type 2က minora type 3က narrowing type 4က others ဖြစ်မယ်နော်အဲ့တော့ type 1ဆိုလို့ရှိရင် partial or total removal of the clitoris and or the prepuce နော် clitoridectomy လုပ်ထားတယ် type 2 partial or total removal of the clitoris and labia minora ပါလာပြီ with or without excision of the labia majora နော် excision of the labia majora ပါခြင်းပါမယ်မပါခြင်းမပါဘူး type 3ဆိုရင်တော့ narrowing of the vaginal orifice ဖြစ်သွားပြီ with the creation of the covering seals ကိုလုပ်ထားတယ် by cutting cut လုပ်လိုက်တယ် approximate ပြန်ပူးလိုက်တယ်ဘာတွေကိုလဲဆိုတော့ the labia minora and or the labia majora with or without excision of the clitoris infibulation နော်အဲ့ဒါကိုတော့ infibulation လို့ခေါ်မယ်အဲ့တော့ type 4 ကကြတော့ all other harmful procedures to the female genitalia for a non-medical purposes non-medical reason နဲ့ဘာပဲ injury လုပ်ထားအားလုံးပါသွားမယ် for example breaking ပါမယ် piercings ပါမယ် incisings and scrapings and cauterization မျိုးစုံတွေလုပ်လာမယ်အဲ့တော့ global epidemiology ဆိုလို့ရှိရင်သူက UNICEF ကဘယ်လောက်တောင်ရှိမယ်လို့ထင်ထားလဲဆိုတော့ဒီ women's again and god 125 million လောက်ရှိနိုင်တယ်တဲ့เนาะအဲ့လောက်တောင်ရှိနိုင်တယ်သူတို့မှန်းထားတယ်သူက traditional culture practice in 29 African country တွေမှာသူက29 country တွေမှာလုပ်ထားတယ်
But now outside Africa màဆိုလို့ရှိရင် female genital mutilation က also practice in Yemen တို့နော်ပြီးတော့ Iraq တို့နော်ပြီးတော့ Indonesia Malaysia အဲ့ဒါတွေမှာလုပ်တယ်အနေငယ်က India Pakistan Sri Lanka United UAE တွေ Oman တွေ Peru တွေ Colombia တွေအဲ့မှာတွေလုပ်ကြတယ်တဲ့နော်အဲ့တော့ type 3ကကြတော့တဲ့ almost exclusively in Africa မှာပဲပို့ပြီးတော့တွေ့တယ် highest prevalence in northeastern Africa မှာရှိတယ်အဲ့တော့ type 3ဒီ almost exclusively in Africa မှာပို့ပြီးတော့ဖြစ်တယ်အဲ့ပြီးတော့ age တောင်ပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တဲ့သူက age တွေက vary ပဲเนาะတောက်လျှောက် vary ဖြစ်တဲ့ infancy ကနေပြီးတော့ and at the age เนาะ at the age of 15เนาะအဲ့ဒါတွေအကုန်လုံးပါတယ်အဲ့ဒါဒီ varies between the countries ဖြစ်တယ်တဲ့เนาะအဲ့ဒါပြီးတော့တဲ့ over half of the country ကကြတော့တဲ့ဘယ်လောက်မှဖြစ်စား under age of 5 year အသက်5နှစ်အောက်မှာလောက်တာများတယ်တဲ့เนาะအဲ့ဒါကြောင့်မလို့ some country ကတော့တဲ့ adult women ဒီမှာလည်းလုပ်တယ် under ကိုဘယ်လိုမျိုးလဲဆိုတဲ့အခါကျတော့ကလေးမွေးတယ်မွေးပြီးရင် re-infibulation ပြန်လုပ်ထားလိုက်တယ်တဲ့เนาะအဲ့တော့ those performing female genital သူတို့ကဘာတွေနဲ့လုပ်တာဆို anesthesia လည်းမပါဘူးเนาะဒါတွေ scissors တွေ razor blades တွေနဲ့လုပ်တယ်အဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့တချို့နေရာတွေမှာကြတော့တဲ့เนาะ some country မှာ health professional တွေကလုပ်တယ်တဲ့အဲ့မှာဆိုလို့ရှိရင်တဲ့ဥပမာဆိုလို့ရှိရင် Egypt တို့ Sudan တို့ Kenya တို့เนาะအဲ့လိုဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒါတွေကလုပ်တယ်တဲ့เนาะ globally မှာလည်း the trend towards the medicalization of female genital mutilation ဟာ increasing ဖြစ်တယ်တဲ့เนาะအဲ့တော့ဘသူတွေပါလာလဲဆိုတော့အဲ့ဒီဟာကိုယုံကြည်တဲ့ healthcare person တွေပါလာတာပေါ့အဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့သူအနောက်မှာပြောထားတဲ့အထဲမှာ cosmetic gynecology ကို practice လုပ်တဲ့ဆရာဝန်တွေကလည်းဒီဟာကိုမလုပ်ရဘူးဆိုတဲ့ဟာလေးကိုသူရေးထားတာလေးတစ်ခုပါမယ်ပေါ့နော် as a result of migration တဖြည်းဖြည်းနဲ့လူတွေက migrate လုပ်လာတဲ့အခါကျတော့ substantial increase in the number of girls and women with female genital mutilation living in North America, Australia, New Zealand and Europe ကတဖြည်းဖြည်းတက်လာမယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ UK epidemiology အဲ့တော့ England ဆို Wales မှာကျတော့ဘယ်လောက်ရှိလဲဆိုတော့အခါကျတော့တဲ့နော်137000နော်အဲ့တော့339,000မျိုးသမီးတွေက UK and Wales မှာရှိကြတယ်တဲ့နော်အဲ့တော့ဒါမဲ့တကယ်တမ်းကျတော့ published studies တွေတော့မများပါဘူးတဲ့เนาะအဲ့တော့သူတို့အဓိကဘယ်သူနဲ့သွားပြီးတော့ information တွေကိုထိန်းချုပ်ထားလိုက်တာလဲဆိုတဲ့ခါကြတော့တဲ့เนาะအဲ့တော့သူတို့တွေကဒီ data တွေကိုလည်းသိအောင်လို့သူတို့ကဘယ်ကိုတဖြည်းဖြည်းနဲ့ report တွေ system တွေပါ introduce လုပ်လိုက်တယ်ပေါ့เนาะအဲ့ဒီဟာကြတော့ဘယ်သူကကင်လိုက်တာဆို Health and Social Care Information Center Health and Social Care Information Center HSCIC เนาะအဲ့တော့ information တွေကို can be found on the HS เนาะ CIC website မှာသူတို့တွေ့နိုင်တယ်တဲ့အဲ့တော့ data တွေတဖြည်းဖြည်းကောက်လိုက်ပြီးတော့ record တွေလုပ်လိုက်တယ်ပေါ့เนาะအဲ့တော့နံပါတ်1ကသူဘာကြောင့်ပြော introduction နဲ့ part တွေပဲပြီးသွားပြီဆိုတော့တဲ့အခု complication ကိုစပြီးပြောမယ်တဲ့အဲ့တော့ female genital mutilation မှာဆိုလို့ရှိရင် complication ကဘာတွေရှိလဲဆိုတော့ short term complication နဲ့ long term complications တွေရှိမယ်အဲ့တော့ short term ဆိုလို့ရှိရင်သူကhemorrhage ရှိမယ်အဲ့ဒါဒီ9ကနေပြီးတော့62%လောက်ထိ hemorrhage နဲ့လာတယ် urinary retention 8 to 53% နဲ့ genital swelling 2 to 27% အဲ့ဒါနဲ့လာမယ်ပြီးသွားလို့ရှိရင်infection တွေ fever တွေနဲ့လည်းလာတတ်တယ်အဲ့ဒီသူတို့ directly attribute to female genital death ကြောင့်သေတာဒီသူတို့ဒီ case 3ခုတွေ့ရเนาะ3 deaths ကိုကြုံရအဲ့တော့ဒါပေမဲ့ methodological quality တွေကတော့ပူပါဖြစ်ပါသေးတယ်တဲ့เนาะအဲ့တော့ systemic review တခုကပြောတာသူကအဲ့တော့သွေးထွက်မဲ့ယူနာတဲ့အခါကျတော့urinary tract retention နဲ့လာမယ် genital swelling နဲ့လာ infection fever နဲ့ death တွေနဲ့လာနေအဲ့တော့ percentage အနေနဲ့ပြောမယ်ဆို hemorrhage ကတော့အများကြီးထွက်မှာပေါ့5 to 62% ရှိမယ် urinary retention က8 to 53% ရှိမယ် genital swelling က2 to 27% ရှိမယ်အဲ့တော့ there is a concern that type 4 procedure female genital mutilation procedure အဲ့သူကဘာပဲလုပ်တာဆို small cut လေးတွေပဲလုပ်လိုက်တာပေါ့နော် is made adjacent to the clitoris ရဲ့အနားမှာလုပ်လိုက်တယ်အဲ့တော့တဲ့အခုအများဆုံးလုပ်တာဘာဖြစ်သွားလဲဆိုတော့ now be perform more frequently ပို့ပြီးလုပ်တယ်တဲ့အဲ့ပေါ့နော်ခေတ်ကတိုးတက်လာတဲ့ခါကျတော့သူတို့ကယုံကျင်းတုံကျင်းနည်းနည်းပဲလုပ်လိုက်တဲ့သဘောပြန်ဖြစ်မှာပေါ့နော်အဲ့တော့ small cut တဲ့ adjacent to the style clitoris အဲ့ဒီဆိုတော့အခုက now မှာ more frequently perform ဆိုလို့ရှိရင် type 4 female genital mutilation procedure တွေဖြစ်မယ်အဲ့တော့သူတို့က this may leave a little in the way of long term scarring လေးတွေပဲကြံခဲ့တယ် so the contemporaneous recording or finding is crucial အဲ့တော့အကုန်လုံး finding အားလုံး recording လုပ်ထားတဲ့ဟိုကအရေးကြီးပါတယ်တဲ့နော်အဲ့တော့ long term complication ဆိုလို့ရှိရင်ဘာတွေရနိုင်လဲဆိုတော့ urinary tract infection တော့နော် dyspnea bacterial vaginosis တို့ရနိုင်နေတယ်အဲ့တော့ genital scarring ရနိုင်တယ် genital scarring ဆိုလို့ရှိရင်တဲ့နော်
and it is the unsightly and painful ဖြစ်တယ်အဲ့တော့ keloid တွေဖြစ်နိုင်တယ်3% လောက်က keloid ကြီးတွေဖြစ်တယ်အဲ့တော့နောက်က epidermoid နော် inclusion cyst တွေ sebaceous cyst တွေဖြစ်တယ်အဲ့ဒါတွေဆိုရင်တော့ surgical excision လုပ်ပေးရမယ် neuroma ဖြစ်တတ်တယ် neuroma ဖြစ်ရင်တော့သူက pain နဲ့လာနိုင်တယ်တဲ့နော်အဲ့တော့ urinary tract complications တွေနဲ့လာမယ်တဲ့အဲ့တော့ urinary tract complication ကဘာတွေဘယ်လိုလူတွေမှာပို့ပြီးတော့ more common ဖြစ်လဲဆိုတဲ့ခါကျတော့ labia နဲ့ labia ကိုထိထားတာတော့ narrowing လုပ်ထားတာအဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင်ပို့ပြီးတော့လာမယ်ပေါ့နော် virus ကလည်း type 2နဲ့ type 3တွေမှာဆိုလို့ရှိရင် urinary tract complication တွေနဲ့ပို့ပြီးလာမယ် type 2နဲ့ type 3နောက်ဆိုတဲ့ခါကျတော့သူကလေပြာနှစ်ခုကိုပူလိုက်တာပဲလှုပ်ထားတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ vagina narrow ဖြစ်အောင်ထိလှုပ်ထားတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ urine flow ကပူပေါ်ဖြစ်တယ်အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ obstruction ရတယ် stasis ရတယ်အဲ့ရနေပြီးတော့ infection တွေဝင်လာတယ် infection ဒီ relative risk ဒီ3ဆမြင်မယ် 3.01 အဲ့ပြောရှင်နောက်တစ်ခုကကျတော့ calculi နေပေါ့နော် urinary or vaginal calculi တွေပေါ်လာမယ်အဲ့ဒါသူ့ရဲ့ treatment ကဘာပဲလဲဆိုတော့ပြန်ဖွင့်မှရမှာပေါ့ဒီ infibulation ဖြစ်မယ်အဲ့တော့သူတို့က urethra ကိုထိသွားတတ်တယ် damage to the urethra ရတယ်ဆိုလို့ရှိရင် urinary stricture or fistula တွေရတတ်တယ်အဲ့ဒါဆိုဘယ်သူ့ကို refer လုပ်ပေးရမလဲဆို urologist တို့ urogynecologist တို့ refer လုပ်ပေးရမယ် there is no evidence that female genital mutilation directly increases the long-term risk of genital prolapse or incontinence genital prolapse တွေ incontinence တွေနဲ့တော့မဆိုင်ဘူးတဲ့နော် however vaginal narrowing may hamper the urodynamic investigation လောက်ရတာခက်ချင်ခက်ကောင်းခက်နိုင်တယ်အဲ့ပြောရတဲ့ခါကျတော့ dyspareunia aporunia ရဲ့ impaired sexual function အဲ့တော့ dyspareunia aporunia နဲ့ impaired sexual function နဲ့လာနိုင်တယ်တဲ့နော်အဲ့တော့ဘယ်ကနေကြောင့်ဖြစ်တာလဲဆိုတော့ vagina narrowing တို့နော် painful scar tissue တွေကြောင့် dyspareunia တွေရနိုင်တယ်အဲ့ပြောရတဲ့ခါကျတော့ ဘာလို့ vagina laceration during sexual intercourse တွေနော် aporunia တွေအဲ့ဒါတွေကလည်းသူတို့ reported လုပ်ထားတာတွေရှိပါတယ်တဲ့နော်အဲ့တော့ laceration တွေရတတ်တယ် aporunia တွေရတတ်တယ်နော်အဲ့တော့ခုနက clitoris ကိုတဲ့သူက clitoris ကတော့ sexually sensitive tissue ဖြစ်တယ်အဲ့ဒါကိုဖယ်လိုက်တဲ့အခါကျတော့သူကဘာဖြစ်တာလဲဆိုတဲ့အခါကျတော့ sexual sensation တွေပါကြာသွားတယ် clarin နော်အဲ့မှာ scarring တွေရလို့ရှိရင်ကျတော့ maybe painful ဖြစ်နိုင်တယ်တဲ့နော်အဲ့ဒါတွေဖြစ်နိုင်တယ်အဲ့ဒီခါကျတော့ including the reduction in the desire တွေရော့လာမယ် arousal တွေရော့လာမယ်အဲ့ဒီကြောင့် frequency of orgasm တို့ပါနော် and orgasmia တို့ပါဖြစ်နိုင်တယ် decrease lubrication နဲ့ပူပါ sexual satisfaction တွေအကုန်လုံး consequence တွေရအကုန်ရလာအဲ့တော့ဘာဖြစ်လဲဆိုဒီဟာကြီးက psychological sequelae တွေကလူတိုင်းမှာရတဲ့တော်တော်များများမှာရမယ်တဲ့နော်အဲ့တော့ female genital mutilation has the psychological effects and flashback တွေရတယ်အဲ့တော့ anxiety တွေရပြီးတော့ post traumatic stress disorder တွေထိကိုရမယ်တဲ့နော်အဲ့တော့ तू ကတကယ်အာဖရိကမှာဆိုလို့ရှိရင်တဲ့ domestic violence တွေနဲ့တဲ့သူက link ရှိနေတာလည်းတွေ့ရဒါပေမဲ့ no report there is no European or UK data တော့မရှိပါဘူးတဲ့နော်အဲ့တော့ menstrual difficulties တွေရနိုင်တယ်တဲ့သူကကြောင့် vagina တွေကnarrowing တွေပါဖြစ်တာ hematocorpus due to the female genital mutilation has been reported ရှိပါတယ်တဲ့အဲ့တော့ dysmenorrhea also being reported among the women with female genital mutilation although underlying mechanism ကတော့ unclear အဲ့တော့ menstrual difficulty တွေမှာဆိုလို့ရှိရင် hematocorpus တွေရနိုင်တယ် dysmenorrhea တွေရနိုင်တယ်အဲ့တော့ genital infection and pelvic inflammatory disease အဲ့တော့သူတို့တွေကတဲ့ female genital mutilation တွေကဆိုရှင် increased risk of bacterial vaginosis and herpes simplex virus type 2တဲ့เนาะအဲ့နှစ်ခုတက်နိုင်နေတဲ့အဲ့တော့ genital infection တွေမှာဆို increased risk of the bacterial vaginosis and herpes simplex virus type 2တက်လာမယ်အဲ့ဆိုလို့ရှိရင်ဒါပေမဲ့ chlamydia တို့ gonorrhea တို့ syphilis တို့ကြတော့ similar rate ပဲတဲ့အဲ့ဟာတွေကြတော့မတက်လာဘူးတဲ့အဲ့တော့နောက်တစ်ခါ infertility နဲ့လာမယ်တဲ့เนาะအဲ့ဆိုနေတဲ့အားတဲ့ no well planned study တော့မရှိဘူးအဲ့တော့ potential risk factor တွေကဘာကြောင့်ဖြစ်နိုင်ဆို lack of sexual intercourse ပေါ့เนาะအတူမနေလို့ဖြစ်တာ aporia dyspareunia impaired sexual dysfunction တွေကြောင့် function တွေကြောင့်သူက lack of sexual intercourse ဖြစ်နိုင်တယ်နောက်တစ်ခါကျတော့ ascending infection caused by female genital mutilation procedure ကြောင့် infection တွေကြောင့်ရတာလည်းဖြစ်နိုင်တယ်တဲ့အဲ့တော့ one case control strategy show that there is association between primary infertility and female genital mutilation ရှိပါတယ်ဆိုတာကိုသူက case study တခုကတော့ပြောပါတယ်တဲ့အဲ့တော့ HIV ရဲ့ hepatitis B infection အဲ့တော့သူတို့ဒီပါလဲဆိုတော့ကကြတော့အခုနက female genital mutilation practicing countries တွေရတဲ့ hepatitis B endemic ဖြစ်တဲ့နေရာတွေဖြစ်တယ်အဲ့ပြီးတဲ့အခါကျတော့ some have the high prevalence of HIV တချို့တွေကကြာ Africa country ဖြစ်ကြောင်းအရင် HIV prevalence ကအရင်များအဲ့ဒါကြောင့်မလို့တဲ့เนาะဒီ all the mechanism by which ကတော့သူတို့တွေက may increase တဲ့เนาะဘာကြောင့်ဖြစ်နိုင်လဲဆိုတော့ BC เนาะအားပေါ့เนาะ BC retro
propose ဖြစ်နိုင်တာတော့ sharing of the non-steroid instrument and cutting in groups เนาะ group like cutting လုပ်တဲ့ steroid instrument တွေမသုံးဘူးပေါ့เนาะအဲအကြောင်းဖြစ်နိုင်တယ်တဲ့ဒါပေမဲ့ no conclusive เนาะ epidemiological evidence to support this တော့မရှိပါဘူးတဲ့obstetrics complications เนาะthe risks are greater with greater tissue damage တဲ့ tissue damage များလေ risk ကများလေပဲတဲ့เนาะအဲဆိုတော့ကကြတော့သူတို့ကအဲ meta analysis တစ်ခုမှာဘာ report လုပ်လဲဆိုတော့တဲ့ increased risk of တဲ့သူက prolonged labor တွေပါလည်းဖြစ်တယ်တဲ့ postpartum hemorrhage and prenatal trauma တွေရနိုင်တယ်the WHO study ကကြတော့ဘာတွေ့လဲဆိုတော့ increased risk of cesarean sections and demonstrated an increased need for neonatal resuscitation, risk of stable birth and early neonatal death တဲ့เนาะအဲ့တော့ကလေးဘက်မှာဆို neonatal resuscitation လောက်ရတာလည်းများတတ်တယ် stable risk လည်းတက်လာတယ် early neonatal death လည်းများလာတယ်တဲ့เนาะprolonged labor PPH trauma တွေရနိုင်တယ်အဲ့တော့ there is ဒါပေမဲ့တဲ့เนาะperinatal outcome ထွက်ကိုပြောဖို့အတွက်ဆိုလို့ရှိရင်เนาะ good quality ရှိတဲ့ European UK study တော့မရှိပါဘူးတဲ့เนาะအဲ့တော့သူတို့တွေကတဲ့နော် evidence from the epidemiology of the non-European migrants in Europe ကိုဆိုပြီးတော့သူတို့ကြည့်လိုက်တဲ့အခါကျတော့သူက higher incidence of stable than neonatal death ဖြစ်တယ် so the women in the UK from female genital practicing country may be higher risk အဲ့ဆိုတဲ့အခါကျသူတို့က migrant ဖြစ်လာပြီးတာတော့မှ risk က higher ဖြစ်နေသေးတယ်တဲ့နော် although the fistula တဲ့နော် fistula တွေကတဲ့ have been associated with the female genital mutilation studies have not demonstrated that the history of female genital mutilation increases subsequent fistula due to obstructed labor ကြောင့် fistula ဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့ risk တော့တက်လာတယ်ဆိုတော့သူတို့မတွေ့ဘူးတဲ့အဲ့တော့ other obstetric consequences တွေကဘာပါလဲဆိုကလေးအမွေရမှာကြောက်တယ်เนาะ intrapartum monitoring လုပ်ရတာခက်ခဲတယ်ပေါ့เนาะဘာလို့ဆိုတော့ narrowing ဖြစ်နေအောင်အဲ့ဒါဆို fear of childbirth ရှိတယ် difficulties in intrapartum monitoring including application of the fetal scalp electrode and fetal blood sampling เนาะdifficulty in catheterization during labor wound infection retention of lochia ခုနကတော့အပြောလေးပါဆိုလို့ရှိရင် hematocorpus ဖြစ်တဲ့တလို့ပဲသူကဒီမှာကျတော့လေ lochia retention တွေပါရတတ်တယ်အဲဆိုတဲ့အခါကျတော့အဲ့တော့ခုနကတော့ presentation တွေပြီးသွားပြီပြီးသွားလို့ရှိရင် communications တွေပြောပြီးသွားအဲ့တော့ legal and regulatory responsibilities of health professionals เนาะhealth professional တွေရဲ့เนาะ legal နဲ့ regulatory responsibilities တွေကိုပြောမယ်တဲ့female genital mutilation and UK law ကဘာရှိလဲတဲ့အဲ့တော့သူက female genital mutilation act and at 2003 in England Wales and Northern Ireland and the prohibition of female genital mutilation Scotland Act 2005 เนาะ in Scotlandအဲ့ဆိုရကကြတော့ both acts provide that เนาะအဲ့တော့၄ချက်ပြောရမယ် illegal ဖြစ်တယ်လောက်တာဒီ illegal เนาะ female genital mutilation ဒီ illegal ဖြစ်တယ် unless it's the surgical operations of the women on a girl or woman irrespective of her age which is necessary for her physical or mental health or she is in any stage of labor nor has just given birth for purpose connected with the labor and birth ဘာပဲပြော illegal ဆိုတာမှတ်ထားလိုက်ရပြီပြီးလို့ရှိရင် it illegal to arrange လုပ်တာလည်း illegal ပဲ or assist เนาะ assist လုပ်တာလည်း illegal ပဲเนาะassist in arranging အဲ့ဒီလိုလုပ်ဖို့အတွက်ကူညီပေးတာကောเนาะ arrange လုပ်ဖို့အတွက်ကူညီတာရော arrange လုပ်တာရောအဲ့နှစ်ခုလုံးကillegal ဖြစ်တယ်เนาะUK national UK residents to be taken overseas for the purpose of female genital mutilation overseas ကိုခေါ်သွားတယ်ခေါ်သွားပြီးတော့ mutilation လုပ်ရင်အဲ့ဒါလေးလည်းအကုန်လုံးသူက illegal to arrange ပြောရှင်မိဘတွေကเนาะအနေ fail to protect ကလည်း offense ပဲเนาะအဲ့ဒါဆိုလည်းပြစ်မှုမြောက်တယ်ပေါ့ it's an offense for those of the paternal responsibility to fail to protect เนาะကောက်ွယ်ဖို့အနေပြက်ကွက်တယ်ဆိုလည်းအဲ့ဒါဒီ offense ဖြစ်တယ်ပြီးတဲ့အခါကျတော့ if female genital conform in the girl under 18 year or age ပေါ့နော်အဲ့တော့ section 2အောက်ဒီကိုအဲ့လိုသွားတွေ့ရဆိုလို့ရှိရင်ဘာလုပ်ရမလဲဆို reporting of the police is mandatory this must be within 1 month of confirmation confirm ဖြစ်တဲ့တည်ကြတယ်အဲ့ဆိုလို့ရှိရင်တော့ရဲကိုတစ်လအတွင်းမှာ report လုပ်ပေးရမယ်တဲ့အဲ့တော့ female genital cosmetic surgery เนาะအဲ့တော့ cosmetic surgery တွေက may be prohibited เนาะမလုပ်ပေးရဘူးဒါ cosmetic surgery ရဲ့ခေါင်းစဉ်အောင်မလဲသွားမလုပ်နဲ့ unless it is necessary for the patient's physical or mental health เนาะ physical patient ရဲ့ physical တို့ mental health တို့ကြောင့်လုပ်တာတဲ့ procedure တွေကလွယ်လို့ရှိရင်မလုပ်ရဘူးတဲ့ all surgeons who undertaken the female genital cosmetic surgery
surgery must take appropriate measures to ensure compliance with the Female Genital Mutilation Act. The Female Genital Mutilation Act မညီအောင်တေချာလုပ်ပေးရပြီးတော့ re-infibulation ပြန်ပြီးချုပ်ပေးတာလည်း illegal ပဲနော်အဲ့တော့ there is no clinical justification for re-infibulation and it should not be undertaken under any circumstances ဘယ် circumstance မှာမဆိုလုံးဝပြန်မလုပ်ရဘူးတဲ့နော်အဲ့တော့သူတို့တွေကဒီကခုနကတော့အပေါ်မှာလည်းပြောခဲ့ပြီးသားဒီ genital mutilation law ကြီးနဲ့လည်း law ကြီးနဲ့ညှိတယ်ညှိတာမှာသူက underground မှာဆိုလို့ရှိရင် human right တွေရော women and child rights women and girls right တွေရော child abuse တွေရော child rights တွေရောအကုန်လုံးနေနဲ့အရှောက်ညှိကုန်တာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ health professional တွေကတကယ်ကို law of female genital mutilation clear understanding ဖြစ်ရသူတို့ကတည်တည်ချာချာနားလည်တော့မှ patient တွေကိုတည်တည်ချာချာရှင်းပြနိုင်မယ် so that they can explain it to their patients and so that they understand the basis of reporting concern to the police and all social care အဲ့တော့မှသူတို့ကတည်တည်ချာချာနားလည်တော့မှသူတို့တော့ patient တွေကိုလည်းကောင်းကောင်းဒါဒီ illegal ဖြစ်တယ် against the law ဆိုတာကိုသူတို့ explain လုပ်ပေးနိုင်မယ်ပြီးတော့မှဒါဒီ illegal နဲ့ law ကိုဖောက်ဖျက်နေတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ reporting ရဲကိုအကြောင်းကြားမှာတော့ and all social care ကိုအကြောင်းကြားမှာဆိုတာကိုသူတို့သိချာနားလည်နေတယ်အဲ့ဒီအတွက်ကြောင့်မို့လို့ clear understanding လိုအပ်တယ်ဒီနော် health professionals တွေကNow, female genital mutilation is illegal in England, Wales, Northern Ireland, and another female genital mutilation Act 2003 and in Scotland ဆိုလို့ရှိရင်ခုနကတော့ Scotland Act ပေါ့နော်2005ဖြစ်မယ်အဲဆိုလို့ရှိရင်ဘာလဲဆိုတော့ both as make it an offense for any person သူကကြတော့ဘာလုပ်တာတွေလဲဆိုလို့ရှိရင်ခုနဒါတော့လုပ်တဲ့အကြောင်းကိုတေချာတွေးစီပြောexcise လုပ်မယ် infibulate လုပ်မယ် or otherwise mutilate the whole or any part of the person's labia majora minora and clitoris ဘာပဲလီဖြတ်အကုန်ပါမယ် to aid a bit counsel or procure the performance by another person of any of those acts on that other person's own body နော်အဲ့တော့သူကဘာလုပ်မလဲဆိုတဲ့အခါကျတော့another person ကနေပြီးတော့အဲဒီခုနတခြားလူရဲ့ own body ကိုဘာပဲလုပ်ပါမယ်ပြီးသွားတဲ့အခါကျတော့ to aid but counsel or procure a person to တဲ့နော်exercise လုပ်ဖို့အတွက်သူက counsel လုပ်တယ်လို့ဘာလို့ပေါ့နော်သူကကူညီတယ်ဘာလဲဆိုတော့ but counsel a person to exercise infibulate or otherwise manipulate the whole or any part of the အဲ့တော့ဆွဲတဲ့လူတွေလည်းပါမယ်လုပ်တဲ့လူတွေလည်းပါမယ်အကုန်လုံးပါမယ်နော်ပြောရှင် both arrested and also take it criminal offense ဖြစ်သွားတယ် to carry out female genital mutilation abroad နော်အဲ့တော့နိုင်ငံသားမှာသွားလို့လဲပတိမှာပဲ both act မှာပါတယ်ပြီးသွားတဲ့ခါကျတော့အဲ့ဒါကိုကူညီပေးလဲအကုန်လုံးပါမယ် counseling လုပ်ပေးလဲအကုန်ပါမယ်အဲ့တော့တပြုံလုံးပါမယ်သူတို့ကအနေရအဲ့တော့လုံးဝပေးအလုံးမခံဘူးဆိုတော့နော် both acts က permit surgical procedure that may fall within the categories that carry out by an appropriately registered practitioner if necessary for physical or mental health of the women or if performed during labor or immediately postpartum for the purpose that connected with the labor or birth. It should be noted that female judicial apply to the adult as well as the children เนาะအဲ့တော့လူကြီးနဲ့လည်းဆိုင်တယ်ကလေးနဲ့လည်းဆိုင်တယ်ဆိုတာကိုသိထားရမယ်တဲ့เนาะအဲ့တော့the serious တဲ့เนาะ crime at 2015เนาะအဲ့ဒါဆိုပြင်းထန်တော့ဒီပြစ်မှုဥပဒေတွေပေါ့เนาะ2015မှာဟုတ်လားအဲ့ဒါ reinforce လုပ်ပေးလိုက်တယ် existing female genital mutilation legislation ကိုတဲ့ and introduce mandatory reporting of the report လုပ်ကိုလုပ်ရမယ် female genital mutilation in girls under 18 years by နဲ့เนาะအဲ့တော့ section 2အောက်တွေအကုန်လုံးကိုလုပ်ပေးရမယ် by the healthcare workers teachers social workers to the police တဲ့เนาะအဲ့တော့ဒီအရာတွေအကုန်လုံးကိုเนาะဘယ်သူတွေပါပြောရမလဲဆို healthcare workers တွေပြောရမယ် teachers တွေပြောရမယ် social workers and to the police တဲ့เนาะအကုန်လုံးဘယ်သူတွေကဆို healthcare workers တွေကသိလဲသူတို့ကပြောရမယ်ရဲကိုအကြောင်းကြားဆရာတွေကသိရင်လည်းပြောရမယ် social workers တွေကသိလို့ရှိရင်လည်းအကုန်ပြောရမယ် section နဲ့အမျိုးသမီးလေးတွေတွေ့ရဆိုလို့ရှိရင်เนาะall healthcare professionals should be aware of the Department of Health guidance on female genital mutilation risk assessments and safeguarding အဲ့တော့ခုနကတော့ law ကိုလည်းသိရမယ်ပြီးသွားတဲ့ခါကျဘာကိုလည်းသိရမလဲဆိုတဲ့ခါကျတော့ risk assessment and safeguarding ကိုလည်းသိထားရမယ်တဲ့เนาะအဲ့တော့ FGCS เนาะ FGCS က refer to တဲ့ဘာလဲခုနကတော့ cosmetic surgery တွေเนาะ cosmetic female genital cosmetic surgery တွေရတဲ့ non medically indicated cosmetic surgery
surgical procedure. Throughout the care, medically indicated mahopu, which change the structure and appearance of the healthy external genitalia appearance or internally in the case of tiny titanium or drainy as a UK guidance on FGCS card is available and it can with a recommendation and that FGCS should not normally be carried out those under 18. FGCS is low session out the legal status of some FGCS procedures has been called into questions and it is likely to be illegal unless necessary to safeguard the patient's physical or mental health patient ရဲ့ physical နဲ့ mental health ကိုထိခိုက်တာမဟုတ်ပဲဆိုလို့ရှိရင်သူက illegal ဖြစ်မယ်တဲ့နော်အဲ့တော့ reinfibulation ခုနပြောပြီးသားအဲ့ဒါဒီ reinfibulation ကအရင်တုန်းကတော့တဲ့ပါမလားမပါလားသူလုပ်နေကြတာအခုကတော့လုံးဝ reinfibulation ကလည်း illegal ပဲဖြစ်တဲ့ဘယ်လိုအခြေအနေမျိုးမှာမလုပ်သင့်ဘူးတဲ့နော်အဲ့တော့နောက်တစ်ခုသွားမယ် What are the legal and regulatory responsibilities of health professionals in their evaluation of women with FGM သူတို့ဒီ FGM women ကို evaluate လုပ်တဲ့အခါမှာ health professionals တွေရဲ့ legal and regulatory responsibilities တွေကိုပြောမယ်တဲ့နော်အဲ့တော့ तू က female genital mutilation women ကို identify လုပ်သွားပြီလောက်လာပြီခုနကတော့ပြောထားပြီးသား healthcare professional တွေ law တွေကိုသိချာနားလည်ရမယ်အဲ့တော့မှ patient ကိုရှင်းပြနိုင်ရမယ်အဲ့လိုပါပြီးသားအဲ့အတွက်ကြောင့် domestic identify ဖြစ်တာနဲ့ health professional must explain the UK law on FGM law ကိုရှင်းပြရမယ်အဲ့တော့ health professionals must understand the difference between recording and reporting recording နဲ့ reporting ကိုလည်းကိုကသိသိချာကွဲရမယ်ပေါ့နော် and their responsibility with regard to these အဲ့ဒီဟာနဲ့ဆိုင်တဲ့သူတို့ရဲ့ responsibility တို့လည်းသေချာပြောရမယ်တဲ့နော်အဲ့တော့ health professional တွေက must be familiar with the requirement of HSCIC FGM enhanced data set ကိုလုံးဝ familiar ဖြစ်နေရမယ်အဲ့ဒီဟာပြောရင် explain its purpose to the women ဒီအမျိုးသမီးကိုငါတို့ဒီ data တွေကဘာရဲ့ရည်ရွယ်ချက်ကဘာလဲဆိုတာကိုလည်းရှင်းပြရမယ်အဲ့တော့အမျိုးသမီးကိုရှင်းပြတဲ့အခါမှာ law ကိုလည်းရှင်းပြရမယ်အဲ့တော့ recording နဲ့ reporting ကြောင်းလည်းရှင်းပြရမယ်နော်အဲ့ပြောလို့ရှိရင်သူဒီ data set ကိုရင်းနှီးပြီးဒီ data set ကြောင်းလည်းရှင်းပြရမယ်အဲ့တော့ regard သူ့ကိုpersonal data တွေလိုအပ်တယ်ငါတို့ကနော်သူ့ရဲ့ personal data တွေအကုန်ထည့်သွင်းမယ် without anonymization anonymous အနေနဲ့ထည့်မှာမဟုတ်ဘူးလူဆိုတာကိုအဲ့ဒီအကြောင်း person patient identify လုပ်ပြီးပို့မှာဘာလို့ဖြစ်လဲဆိုတော့ in order to prevent duplication of data နှစ်ခါထပ်ကုန်မှာဆိုတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ without anonymization နဲ့ပို့မယ်ဒါပေမဲ့သူ့ကိုတစ်ခါတည်းကိုယ်ရှင်းပြပြီးသားဒါပေမဲ့ဒီ data တွေကို statistical analysis လုပ်တဲ့အခါတော့ publish လုပ်တဲ့အခါတော့ကြာရှင်လောက anonymize ပြန်လုပ်မယ်နင်တို့ရဲ့နာမည်တွေကိုထည့်သုံးမှာမဟုတ်ဘူးအဲ့ဒါတွေအကုန်လုံးရှင်းပြthe health professional should be aware that it is not mandatory to report all pregnant women to the social service or the police. Session နဲ့အောက်မှာမဟုတ်လို့ရှိရင်เนาะသူတို့တွေကဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ဒီ bite ကြီးတဲ့တိုင်းအကုန်လုံးလိုက်ပြီး social service တွေ police တွေလုပ်နေကြမလို့ဘူးအဲ့ဒါဆိုတော့ risk assessment လုပ်ရမယ် should be made by a member of the clinical team ကနေပြီးလုပ်မယ် midwife ဖြစ်မယ် obstetricians ဖြစ်မယ်အဲ့တော့ဘာလို့သုံးပြီးတော့ဆိုတော့ FGM safeguarding risk assessment 2ကိုသုံးပြီးတော့လုပ်လိုက်မယ်တဲ့เนาะအကယ်၍တဲ့အဲ့မှာသူတို့က if the unborn child เนาะအဲ့တော့ bite ရကလေးလေးပေါ့နော် or any related child เนาะသူ့နဲ့ဆက်ဆိုင်တဲ့ကလေးတွေအကုန်လုံး is considered at risk ဆိုလို့ရှိရင်တော့ risk ရဲ့လို့ဆုံးဖြတ်လို့ရှိရင်တော့ then report လုပ်အောင်အဲ့တော့ဒီ bite တွေအကုန်လုံးကိုလုပ်စရာမလိုဒါပေမဲ့ risk assessment 2နဲ့လုပ်ကြည့်လိုက်လို့သူဒီ risk ကြီးရဲ့လို့တွေ့ရဆိုလို့ရှိရင်ဒီဆိုရင် report လုပ်လိုက်ပေါ့နော်အဲ့တော့တဲ့to assist the health professionals in explaining the law on the FGM to their patients, then women should be referred to information provided in the health passport. No, through information pay like information pay no. This document is available in the range of languages. No, music through pay like no. Legal and regulatory responsibility or appendix will be my no. နံပါတ်1 recording ဆိုလို့ရှိရင်သူကဘာလဲဆိုတဲ့အခါကျတော့ခုနက data set ကြီးပဲပေါ့နော် HSCIC FGM enhanced data set ရှိမယ်အဲ့ဆိုရင် it require all acute trust တွေgeneral practice တွေ mental health trust တွေto record the demographic တွေclinical family information အကုန်လုံးယူထားမယ် for these data to be submitted without anonymization
to the HSCIC နော်အဲ့ဒါကိုဘာလုပ်ထားရမလဲဆိုတော့ patient ကို explain to the women တေချာရှင်းပြထားရမယ် however she should also be told that all personal data are anonymized at the point of statistical analysis and publication နော်လုံးဝဒီ publicate လုပ်တဲ့ခါကြလို့ရှင်เนาะနုနာမည်တွေမသုံးဘူးဆိုတာကိုထည့်ပြောထားမယ် in accordance with the enhanced data set အရာဆိုလို့ရှိရင်တဲ့เนาะအကယ်၍ female genital mutilation ကို identify ဖြစ်ပြီးတွေ့သွားပြီးဆိုလို့ရှိရင် must be documented in the medical records เนาะ regardless of whether female genital mutilation is the reasons or for presentation လာတာသူကသူ self fertility နဲ့ပဲလာသူကသူเนาะဟို termination of pregnancy နဲ့ပဲလာအဲ့ဒီဟာဘာနဲ့ပဲလာဘာလို့ရမှာလဲဆိုတော့ medical record ထဲမှာ document လုပ်ရမယ် regardless of the presentation Now, clinical examination may be indicated to determine the type of female genital mutilations, and clinicians are required to use WHO female genital classification. အဲ့ခါကြလို့ရှိရင် type ကိုထည့်ရေးပေးရမယ်။အဲ့တော့ genital piercing ဆိုလို့ရှိရင် type 4 FGM ထဲမှာပါမယ်နော်။ the women should be informed that her personal data will be transmitted to သူ့ကိုတခါလေးပြောထားလိုက်အောင်နော် personal data တွေကို HSCIC ကိုပို့ရမယ် for the purpose of female genital mutilation prevalence monitoring and the data will not be anonymized နော်နာမည်တိုင်းပို့မယ်ဆိုတော့သူ့ပြောထားရမယ်ပြီးလို့ရှိရင် SAM နဲ့ sexual health services တွေကတဲ့ SAM နဲ့ service ပေါ့နော် example ပြောလို့ရှိရင် sexual health service တွေက likely to be exempt from retaining identifiable female genital mutilation data on adult women due to their specific legal obligation regarding confidentiality တဲ့နော်reporting ရောက်သွားပြီreporting ဆိုလို့ရှိရင်တဲ့ reporting means that making a referral to the police or social services and guidance from the Department of Health is available နော်the requirement to report depends on whether an adult or a child is affected နော် report လုပ်တဲ့အခါကျရင် adult လား child လားပုံမှာမူတည်တယ်အဲ့တော့ပြီးတော့က female genital mutilation ဒီ child abuse လည်းဖြစ်တယ် any child with confirmed or suspected FGM child ဖြစ်ပြီးเนาะ child ဖြစ်ပြီးဆိုလို့ရှိရင် confirm ဖြစ်ဖြစ် suspected ပဲဖြစ်ဖြစ် or ဒါမှမဟုတ်ရှင် a child considered to be at risk of FGM သူက FGM ရဲ့ risk ရှိတယ်လို့ယူဆတယ်ဆိုရှင် must be report လုပ်ရတော့မယ်เนาะ if necessary without the consent of the parents သူကသူလုံးဝ parents ရဲ့ consent လုံးဝမလုပ်ဘူး report လုပ်အောင် information should also be shared with the general practitioner အဲ့တော့ဒီ information ဘယ်လိုလဲပြောရမလဲဆိုတဲ့အခါကျ general practitioner ကိုလည်းပြောမယ် health visitor တွေကိုလည်းပြောရမယ်ပြီးရတဲ့အခါကျတော့ this is in accordance with the section 47 of the Children Act 1980အဲ့တော့ကလေးငယ်များဥပဒေ section 49အရเนาะအဲ့တော့အခါကျတော့သူကဘယ်လိုတွေကိုပြောရမှာလဲဆိုတော့ရဲကိုလည်းအကြောင်းကြား report လုပ်ရမယ်เนาะ report လုပ်မယ်အမေတွေအဖေတွေရဲ့ consent ယူစရာမလိုဘူးအဲ့တော့ GP ကိုလည်းပြော health visitor တွေကိုလည်းပြောเนาะအဲ့တော့ local safeguarding child boards တဲ့เนาะအဲ့တော့ safeguarding child boards have the responsibility for developing of interagency protocol and procedures for safeguarding if in the any doubt เนาะတန်တရားရှိရဆို health professional must contact their name เนาะ named lead for safeguarding who were advised เนาะအဲ့တော့သူကဘာလဲဆိုတဲ့အခါကျ health professional ရတဲ့เนาะlead name lead for safeguarding safeguard လုပ်တဲ့အကြီးကိုတခါလဲသူက advice ပေးမယ်အကြီးကိုလုံးဝ mass contact လုပ်ပေးရမယ် the urgency of the referral ကတော့ vary เนาะ depending on the type of risk ပေါ်မှာမူတည်ပြီးတော့ urgency ကကွာသွားမယ်တဲ့เนาะ look at safeguarding children board เนาะအဲ့တော့ဘာလဲဆိုတော့ no requirement ပဲဆိုတော့ women 18 or over 16နှစ်ကျော်ပါပြီ non pregnant ပေါ့နော်16နှစ်ကျော်တဲ့ non pregnant အဲ့ဆိုလို့ရှိရင် no required to report เนาะ report စရာမလို unless a related เนาะ child is at risk related child က risk မဟုတ်ဘူးဆိုပို့စရာမလိုအဲ့တော့ the patient right to confidentiality must be respected အဲ့တော့သူက confidential ထားချင်တာပေါ့နော်ထားချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်း respect လုပ်ပေးရမယ်တဲ့เนาะ if they do not wish to any action to be taken သူဘာမှမလုပ်ချင်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်လည်းသူဆက်ပြီးတော့ okay ထားရမယ်အဲ့တော့ no report to social care or police เนาะအဲ့တော့ရဲတို့ social care တို့ကိုအကြောင်းကြားစရာမလိုဘူးတဲ့เนาะအဲ့တော့နောက်တစ်ခါ pregnant women ဆိုလဲ no mandatory to report every pregnant woman ခုနပြောပြီးသား risk assessment လုပ်လိုက် unborn child or any related child က risk ရှိရဆိုရင် report လုပ်เนาะလုပ်တဲ့အခါဘယ်သူကိုလုပ်မလဲ children ရဲ့ social care or police เนาะရဲသို့မဟုတ် social care ကိုအကြောင်းကြား
healthcare professionals must record and define genital mutilation in antenatal notes တဲ့နော်အဲ့တော့ AN notes ပေါ်မှာအဲ့ဒီဟာကိုရေးထားရမယ်အဲ့တော့ screening returns and immunization notes screening ဘက်ကတွေ့ရဆိုလဲ screening return မှာလည်းရေးပေးထား immunization ဘက်ကတွေ့ရဆို immunization notes မှာရေးပေးထားပါ notes also included whether the women has been defibulated နော်ဒီ infibulate လုပ်ထားရဆိုလို့ရှိရင်လည်းရေးပေးထားရမယ်ပြ appropriate ဖြစ် refer to the further specialist care တဲ့နော်အဲ့တော့နော်ဟိုနေ include refer လုပ်ထားတာလားဒီ affiliate လုပ်ထားလားအကုန်လုံးရေးထားမယ် list of specialist FGM clinic is available နော်အဲ့တော့အင်္ဂလန်မှာဘယ်မှာ specialist FGM clinic တွေရှိရဆိုတာကိုလည်းသူတို့ကရေးနေ available ဖြစ်နေပြီတဲ့ကိုကကြည့်ပြီးတော့လွှဲလိုက်တော့တဲ့နော် following but နော်မွေးပြီး relevant information about mother's FGM should be recorded in the maternity discharge documentation ဒီစီတိကက်မှာလည်းရေးပေးလိုက် so that အဲ့တော့နေသူသွားပြတယ်နော် health visitor တို့နော်ပြီးသွားတဲ့အခါကျ GP တို့အဲ့ဒါတွေကလည်းတန်းသိသွားမယ် are aware of the mother's history အဲ့ဆိုရှင်နောက်တစ်ခုကကြတော့ babies ရဲ့ personal child health record redwood care မှာလည်းအဲ့တော့ health history of FGM ရှိတယ် family history မှာ FGM ရှိရဆိုတာကိုထည့်ရေးပေးထားအောင် where appropriate ဖြစ်တဲ့ဆိုရင် healthcare professionals တွေက should educate women how female genital mutilation is illegal in the UK and now the practice has serious long-term physical and psychological and emotional consequences တွေရှိရဆိုတာကိုသူ့ကိုတခါတည်းရှင်းပြထားရမယ်တဲ့နော်အဲ့တော့ကကြတော့ principle of female genital mutilation management management ပေါ့နော် management လုပ်တဲ့အခါကြလို့ရှိရင် all acute trust and health boards တွေ should have a designated consultant and midwife doesn't low one matter designated consultant or midwife or responsible for the care of women with FGM women with FGM ကိုကဲပေးမယ် designated consultant ကိုပေးလိုက်ကိုအားလုံးရှိနေရမယ်နော် all gynecologists obstetricians and midwife တွေဟာတဲ့ should receive mandatory training အဲ့တော့ဒီလိုကိုလုံးဝ designated လူတွေရှိရမယ်ပြီးသွားလို့ရှိရင် training တွေပေးရမယ်အဲ့တော့ the female genital mutilation and management including technique of de-infibulation အဲ့အတွက် training တွေပေးထား this should complete the program of the FGME modules developed by health education England ကနေလုပ်ထားတဲ့ FGME module ကိုပူပြီးရမယ်တဲ့နော်A specialist multidisciplinary FGM services should be led by a consultant obstetricians. အဲ့တော့ specialist multidisciplinary FGM service ဆိုရှိအဲ့ဒါဘယ်သူကလက်လုပ်ရမလဲဆိုတော့အဲ့တော့ consultant obstetricians ပါမယ် and gynecologist ဖြစ်ရမယ် and be accessible through self referring သူများ refer လုပ်မှာမဟုတ်ဘူး GP ကတစ်ဆင့်လာမှာမဟုတ်ဘူးကိုယ့်ဘာကိုလာပြရင်လည်း accessible ဖြစ်ရမယ်เนาะအဲ့တော့ these services should offer information and advice about FGM အဲ့ဒီ service တွေရောက်သွားလို့ရှိရင် information တွေရော advice တွေရောအကုန်ရမယ် FGM အတွက်ပြီးသွားလို့ရှိရင် time safeguarding risk assessment တွေလည်းရရမယ် gynecological assessment တွေလည်းရရမယ် de-infibulation တွေလည်းလုပ်ပေးနိုင်မယ် access to other services တွေကိုလည်းသူတို့ကချိတ်ဆက်ထားတဲ့ဟာတွေအကုန်လုံးရရမယ်အဲ့ service တွေအကုန်ပေးမယ်တို့ဒီမှာရမယ် service တွေက information and advice တွေပေးမယ်child safeguarding risk assessment တွေပေးမယ် gynecological assessment တွေပြီးတော့ရှင် de-infibulation တွေ access to other service တွေအဲ့ဒါတွေအကုန်လုံးပေးမယ်အဲ့ဒါပြောရှင် health professional should ensure that in consultation with women affected by FGM အဲ့တော့ FGM women အနေနဲ့ consultation လုပ်တဲ့အခါမှာ the consultation and examination environment is safe and private Their approach is sensitive and non-judgmental ဖြစ်တယ် and professional interpreter are used where necessary လိုအပ်လို့ရှိရင် professional interpreter တွေကိုသုံးရမယ် non-judgmental ဖြစ်ရမယ် sensitive ဖြစ်ရမယ်အဲ့မှာအရေးကြီးတာ family members should not be used as interpreter အကယ်၍သူကတိတ်ပြီးစကားမပေါက်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်သူတို့ family member တွေကသူကကြံရပါတွေဖြစ်နိုင်တယ်အဲ့အတွက်ကြောင့် family member တွေလုံးဝ interpreter အနေနဲ့မသုံးရဘူးဘယ်သူကိုခေါ်ရမလဲဆိုတဲ့အခါကျ professional interpreters တွေare used where necessary လိုအပ်လို့ရှိရင်အဲ့ဒါတွေသုံးပြရမယ် approach က sensitive and non-judgmental approach ပြရမယ်အဲ့ဆိုတော့health trust or health board တွေရတယ် should have တဲ့သူပြန်ရှင်းပြထားတာအကြောင်းပြောမယ်ပေါ့နော်designated obstetricians and gynecologists ရှိရမယ်အဲ့တော့သူတို့တွေကလည်း individual တွေကလည်း aware of local and regional specialists
no multidisciplinary no FGM service မှာရှိလဲဆိုတာကိုသူတို့သိထားရမယ် they should remain competent and up to date in all aspects of female genital mutilation ကိုနော်အဲ့တော့ competent ဖြစ်ရမယ် up to date ဖြစ်နေရမယ်တဲ့နော်ပြီးရင် e module တွေပြီးထားရမယ်ခုနကသူတို့ပြောပြီးသားနော်breach of trainer ရဲ့ဒီ infibulation and not breach of trainer SNA to learning the considers လောက်သားရမယ်တဲ့နော် most suitcase specialist FGM service တွေက major city တွေမှာရှိတယ် maybe located in the hospital or community clinic တို့အဲ့ဒါတွေမှာလည်းရှိနိုင်တယ်အဲ့တော့သူတို့ service တွေရတယ်ဘာတွေပေးလဲဆို information တွေပေးတယ် advice တွေပေးတယ် gynecological assessment တွေ defibulation အခုနအတိုင်းပဲပြန်ပြောထားတယ်အဲ့တော့ some may offer တချို့နေရာတွေမှာတော့ ENK ကိုပါရနိုင်တယ်เนาะအဲ့တော့specialist FGM service should offer เนาะသူကဘာလဲဆိုခုနကသူက psychological emotional sequelae တွေရှိရတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ psychological assessment and treatment လည်းရနေနိုင်ရမယ်ပြီးရတဲ့အခါကျတော့ STI အနေနဲ့သူကတွဲတဲ့အတွက်ကြောင့် sexual health screening and treatment တွေလည်းလိုလာပေးနိုင်မယ်ပြီးတော့ gynecological subspecialty such as urogynecology, psychosexual services and infertility အဲ့ဒါတွေနဲ့လည်းတဲ့သူတို့တွေကပေါ့နော်တွဲပြီးတော့ပေးနိုင်ရမယ်တဲ့ they should work collaboratively ဘယ်လိုနဲ့ collaborate လုပ်မယ်ဆို with the other healthcare providers including GP တွေ acute trust တွေเนาะ voluntary sector organizations တွေ police တွေ social service တွေ school တွေအဲ့ဒါတွေအကုန်လုံးနဲ့ collaborate လုပ်ပြီးတော့အလုပ်လုပ်နေရမယ်တဲ့ currently referral pathway ပေါ့နော် referral pathway မှာဆို clinic အခု current လုပ်နေတဲ့ referral pathway တွေ clinic hours တွေ service provision တွေကလုပ်ရတစ်ခုတော့မတူဘူး there is a need to develop အဲ့တော့ဘာလုပ်လဲဆိုတော့သူတို့စီမှာတဲ့ဘာထွက်လာဖို့လိုမလဲဆိုတဲ့အခါကျတော့တဲ့ national minimum quality assurance standard တော့ချထားပေးဖို့လိုလာပြီတဲ့ဒီချိန်မှာသူတို့ပြောထားတာပေါ့နော်အဲ့တော့ guidance ဒါ2015မှာနော် guidance about the professional approach to take when women with the female genital mutilation attend for consultation is available သူတို့အခု guidance တွေတော့ female genital mutilation နဲ့ patient လာရင်တော့ဘယ်လို guidance နဲ့သွားရမယ်ဆိုတော့ရပြီးသား appropriate language တွေနဲ့သုံးလို့ရတယ်เนาะအဲ့တော့ female တစ်ခါကျရင်သူတို့ရှင်းပြတဲ့အခါမှာစကားပြောတဲ့အခါကျလို့ရှိရင်တဲ့စကားလုံးသုံးနှုန်းက female genital mutilation ကိုသုံးလို့တော့ရနိုင်တယ်တဲ့เนาะတချို့ကနားလဲတယ် accepted by some နဲ့ referring အဲ့တော့တစ်ခါကျလို့ရှိရင်じゃ refer လုပ်လို့ရပါလို့ဆို get တို့ close တို့ circumcise တို့အဲ့စကားလုံးတွေကပို့ပြီးတော့ acceptable to many women နဲ့ patient တွေကပို့ပြီးတော့ accept ဖြစ်တယ်တဲ့နော် cat တို့ close တို့ circumcise တို့နော်အဲ့တော့ a list of local traditional terms of female genital mutilation is available in the terms တွေကခုနက Department of Health နော် Health female genital mutilation risk and safeguarding guidance မှာသူတို့ terms တွေကိုရေးပေးထားတယ်နော်အဲ့တော့အခုကနော် how နဲ့ tackle တဲ့နော် how should recent FGM အခုကじゃတစ်ခုချင်းစီအသေးစိတ်ပြန်ပြောတော့မယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ခုနကတော့じゃ service ပေးတဲ့ center ကြီးအနေနဲ့လေဘသူကိုလူတွေကို designate လုပ်ထားတော့ဘသူတွေနဲ့တွဲလုပ်မယ်ဘယ်လူတွေပါတဲ့နဲ့အဲ့ဒါပေါ့နော် self referral တွေရရမယ် guidance တွေထားရမယ်အဲ့ဒါတွေပြောထားအခုကိုယ့်စီကို recent နဲ့လာပြီနော်အဲ့တော့ healthcare professionals should be vigilant and aware of the clinical signs and symptoms of the recent FGM which include recent FGM yes signs and symptoms တွေကဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ pain တွေရှိမယ် hemorrhage တွေရှိမယ် infection တွေရှိမယ် urinary retention တွေရှိမယ်အဲ့ဒါတွေနဲ့လာလို့ရှိရင်ဘာဖြစ်ရမလဲဆိုတော့ record လုပ်လိုက်တော့ဒါတွေက acute feature တွေဖြစ်နေပြီဆိုတော့ clinic record မှာလုပ်နေ SAM type 4ဆိုလို့ရှိရင်ကျတော့သူက small incision လေးတွေ cut လေးတွေပဲဘယ်နာ clitoris နာမှာလုပ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ can leave few if any visible signs one heal ဖြစ်တဲ့ကျွန်မ piece လေးပဲကျန်တော့consideration should be တော့ကဲဆိုကြတေးသေးလေးဆိုကိုဘာလုပ်ထားရမလဲဆို photographic documentation လုပ်ထားရမယ် acute presentation မှာအားလုံးအဲ့ဒါပြီးသွားတာနဲ့ documentation လုပ်လိုက်ပြီးတာနဲ့ legal regulatory procedure တွေအကုန်လုံးလိုက်သွားရမယ် bandage မှာပြီးမှဖတ်မယ် or all women and girl with the acute not recent FGM သူကအခုအဲ့တော့သူကဒီမှာအသက်မပေးထားအောင် acute or recent FGM အခုလေးတွေကတ်လောက်ခံလိုက်ရတယ်ဆိုရင် require police and social service referral နှစ်ခုလုံးကိုတခါလေးအကြောင်းကြားတော့ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့သူကအခုမှလောက်ခံထားတာ law နဲ့ညှိနေပြီအဲ့လိုဆိုတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့သူဒီဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ police ကိုလည်းအကြောင်းကြား social service တွေကိုလည်းအကြောင်းကြားအဲ့တော့ all women and girl အသက်မပါ women ပဲဖြစ်ဖြစ် girls လေးတွေပဲဖြစ်ဖြစ် acute or recent FGM နဲ့လာပြီဆိုလို့ရှိရင်နော် require နော် police and social
police and social service referral လုပ်မင်းတွေနော်အဲ့တော့သူတို့ should be aware of the clinical signs and symptoms of FGM and record the examination finding and accurately in the clinical records. Legal and regulatory procedures are outlined in Appendix 1. Appendix 1 မှာပြီးမှဖတ်မယ်နော် How should female genital mutilation be managed in gynecological practice? ခုနကတော့အပြုတ်နဲ့လာတာနဲ့သူက record လုပ်တာမှာ type 4လို့ဟာမျိုးဆိုရင် photograph နဲ့ပါလို့ပြီးသွားလို့ရှိရင် women specific girls တွေပြုနေလာရင်နှစ်ယောက်လုံးအကြောင်းကြား police and social services တွေကိုအကြောင်းကြားနှစ်ခုလုံးအဲ့တော့အခုကသူ့ဘာသူ gynecological practice တွေကိုလာပြီနော်အဲ့တော့ gynecological practice လာလို့ရှိရင်လည်း what should the referral pathway be for women with FGM နဲ့အဲ့တော့ women may be referred by their GP ကနေလာတာလည်းရှိနေ to the hospital gynecological clinic ကိုလာဖြစ်နိုင်တယ် the referral အဲ့ဆိုရှင်ကိုက GP ကနေပြီး refer လုပ်မယ်ဆိုရင်ဘယ်သူ့ကိုတန်းပြီးတော့ director လုပ်ထားရမယ်ဆို FGM services တွေကို direct เนาะဖြစ်နိုင်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်လွယ်တာဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်เนาะ designated consultant obstetricians and gynecologist ရှိတဲ့နေရာကိုเนาะ direct လုပ်ပြီးတော့လွှဲထားလိုက်တယ်เนาะ women should be able to self refer သူ့ဘာသူ self refer နဲ့လည်းလာလို့ရနိုင်တင်တယ် all children and FGMs or နော် FGM ရှိတဲ့ကလေးတွေအခုကကလေးတွေအကြောင်းပြောဘာလို့ gynecological practice ကိုလားကလေးတွေသို့မဟုတ်ကလေးတွေနော် FGM ရှိတယ်သို့မဟုတ် suspected ဖြစ်တယ်အဲ့ဆိုလို့ရှိရင်လည်း should be seen ဘယ်ထဲမှာတွားကြည့်ရမလဲဆိုအဲ့ကလေးလေးတွေက psychological လည်းဖြစ်နိုင်နေအဲ့ဒါကြောင့်မလို့ဘယ်မှာကျတော့ကလေးတွေအဆောင်ရှောက်ရေး services တွေမှာကြည့်ရအဲ့တော့ should be seen within child safeguarding services တွေမှာတွားပြီးတော့ကြည့်ရမယ် all hospitals are expected to identify women FGM ငါဆေးရုံတော့မလာတော့ပါဘူးလို့မထင်ရဘူး hospital အကုန်လုံးက FGM လာနိုင်တယ်ဆိုတာခေါင်းလေးထည့်ထားပေးရမယ်ပြီးရင် assess appropriately တိတိကျကျ assess လုပ်ပေးရမယ်အဲ့တော့ low prevalence ဖြစ်တဲ့နေရာမှာဆိုလို့ရှိရင်တဲ့နော် clear pathway for referral တိတိကျကျရေးပေးထားရမယ် including self referral အပါအဝင်တဲ့နော်အဲ့တော့ gynecological practice မှာ number 1 assess ဘယ်လိုလုပ်မလဲနော်တန်းတာမေးချလိုက်တယ်နော် symptoms ကိုဘာလုပ်ရမလဲဆိုတော့ may present with the women with the FGM may present with symptoms directly attributable to their FGM or with coexisting gynecological morbidity နော်အဲ့တော့သူက morbidity တွေနဲ့လာရင်လာမယ်ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်ဒီဟာရဲ့ FGM ရဲ့ direct symptom တွေနဲ့လာခြင်းလာမယ်အဲ့တော့ဘာလုပ်ရမလဲမေးလိုက်တဲ့ gynecologist should ask all women from communities that traditionally practice FGM whether they have had their procedure အဲ့ဆိုလို့ရှိရင်ဒီလိုမျိုး community တွေကနေလာပြီဆိုတာနဲ့ဒါ female genital mutilation လုပ်ထားလားဆိုတာကိုအားလုံးကိုမေးလိုက်တော့တဲ့နော် Now, the clinician should be aware that psychological sequelae and impaired sexual function can occur with all types of FGM. Psychological sequelae တွေရှိနေဆိုတာကိုသိထားရမယ် Examination should include နော် examination လို့ဆို inspection ပါတာပေါ့ inspection မှာဆိုလို့ရှိရင် type of FGM ကိုကြည့်လိုက်ပြီးသွားလို့ရှိရင်နော်အဲ့တော့ဒီ infibulation လိုလားမလိုလားဆိုတာကိုကြည့်လိုက် as well as identify other FGM related morbidity ဥမာဆိုရင် keloid တွေဖြစ်နေလား epidermal inclusion cyst တွေဖြစ်နေလား neuroma တွေဖြစ်အဲ့ဒါတွေအကုန်လုံးတစ်ခါတည်းကြည့်လိုက်တယ်နော်အဲ့ဒါဆိုရင် inspection ကြည့်ပြီးတော့ all women should be offered to the referral for psychological assessment and treatment အဲ့တော့သူ့ကိုလုပ်ပေးရမှာပထမဆုံးเนาะအကုန်လုံးကိုမေးပြီးသွားလို့ရှိရင် inspection တွေအကုန်လုံးကြည့်ပြီးသွားလို့ရှိရင်အားလုံးကိုဘယ်ကိုလွှဲပေးရမလဲဆိုတော့ psychological assessment and treatment ကိုလွှဲပေးရမယ်တဲ့ဒါတော့ gynae ကိုပဲဒါပေမဲ့ psychological referral ပါလုပ်ပေးရအဲ့ပြီးသွားလို့ရှိရင်သူဒီ testing for HIV PCR အကုန်စစ်ပေးရမယ်ပြီးတော့ရှင် sexual health screening တွေအကုန်လုပ်ပေးရမယ်အကယ်၍တဲ့နော်သူအားတဲ့ where appropriate women should be referred to the gynecological subspecialties တွေကိုပြောပြရမယ်အဲ့ဒါဘာလဲဆိုတော့ psychosexual services တွေနော်ပြီးတော့ urogynecology infertility services တွေကိုသူလိုလို့ရှိရင်တခါလေးလွှဲပေးရမယ်တဲ့နော်အဲ့တော့ gynecologists should be aware that narrowing of the vagina due to type 3 FGM နော် type 3 FGM can preclude နော် vagina examination လုပ်လို့မရဖြစ်နိုင်တယ် smear ယူလို့မရဖြစ်နိုင်တယ် expression screening တွေယူလို့မရဖြစ်နိုင်တယ်အဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင်နော်ဒီ infibulation may be required prior to gynecological procedure ခုနကတော့လို့ဥမာ surgical management of miscarriage တို့နော် termination of pregnancy တို့ခုနကတော့ smear ယူတာတို့အဲ့ဒါတွေမလုပ်ခင်မှာဒီ infibulation လုပ်ဖို့လိုလိမ့်မယ်နော်အဲ့တော့
clinical management or appendix 2 or what is the role of de-infibulation in gynecological practice เนาะ de-infibulation ရဲ့ role ကိုပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တဲ့เนาะ ခုနကတော့ women တွေအကုန်လုံးကိုတဲ့เนาะ are likely to benefit from the de-infibulation and now should be counsel သူတို့ de-infibulation လုပ်လို့ပိုကောင်းသွားမဲ့လူတွေပါခုနကတော့ကတိတာခက်ရခက်တယ် V ဆန်းရခက်တယ် smear ယူရခက်အဲ့လူတွေဆိုလို့ရှိရင်သူက de-infibulation လုပ်လိုက်လို့ရှိရင် okay ဝါပေါ့နော်အဲ့ဆို likely to benefit from de-infibulation ရှိနေတယ်ဆိုလို့ရှိရင်သူ့ကို counsel လုပ်ပြီးတော့ရှင် offer the procedure before pregnancy ideally before first sexual intercourse เนาะပထမဦးဆုံးအတူမနေခင်မှာသူတို့လုပ်ပြီးလိုက်တာပိုကောင်းပါတယ်တဲ့ when women offer the infibulation should have the option of having the procedure performed under local anesthesia in the clinical setting in the suitable outpatient procedure room အဲ့တော့ local လေးတွေပဲလုပ်မှာဆို OPD က procedure room မှာလုပ်လို့လည်းရတယ်เนาะde-infibulation က recommended if the intratus is not sufficiently open အဲ့တော့ intratus တွေကောင်းကောင်းမပွင့်ဘူးเนาะအဲ့တော့ open to permit normal urinary and menstrual flow urine flow တို့ menstrual flow တို့ပုံမှန်မရလောက်အောင်ကျင်းနေတယ် vaginal examination လုပ်လို့မရအောင် comfortable sexual intercourse မရှိဘူး safe vaginal delivery မဖြစ်နိုင်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒါကို de-infibulation က recommended ဖြစ်ပါတယ်တဲ့เนาะအဲ့တော့ it will also necessary to permit တဲ့เนาะ cervical smear ယူလို့လည်းလွယ်ရမယ် sexual health screening တွေလုပ်ဖို့လည်းအဆင်ပြေနိုင်ရမယ် gynecological surgery တွေလုပ်ဖို့လည်းအဆင်ပြေနိုင်ရမယ် in practice it will be required for most women with type 3 female genital mutilation the vaginal interest will be narrow เนาะအဲ့ဒါ3တွေမှာပို့ပြီးတော့ de-infibulate လုပ်ရနိုင်တယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ de-infibulation can usually be performed ဘာနဲ့လုပ်မလဲ local နဲ့ပဲလုပ်မယ်အဲ့တော့ appropriately equipped ဖြစ်တဲ့ minor procedure room or delivery suite ထဲမှာပဲလုပ်လို့ရတယ် occasionally တခါတလေဆိုတော့ spinal or GA လိုချင်လို့နိုင်တယ်ပေါ့နော်what is the role of clitoral reconstruction clitoral ကို reconstruct လုပ်မလားတဲ့เนาะအဲ့ဒါဒီမလုပ်ဘူးတဲ့เนาะ and acceptable ပဲ complication rate က acceptable ဖြစ်တယ်အဲ့တော့ without conclusive evidence of benefit เนาะအဲ့တော့သူက complication တွေကလက်ခံယူကြအကြောင်းမရှိဘူးပြီးတော့evidence ကောင်းတယ်ဆိုတဲ့ evidence လည်းသိမရှိဘူးအဲ့တော့သူတို့ကဒီမှာ study တစ်ခုလေးမှာပြောတာကတော့သူတို့အဲ့ဒါလုပ်လိုက်တဲ့အခါမှာတဲ့25% 29% ပဲပြန်လာတယ်4%က hospital readmission because of surgical complication ကြောင့် hospital admission တွေလိုတာတွေ့ရတယ်နော်အဲ့တော့ how should female genital mutilation be managed in pregnancy ဘယ်လိုမျိုး pregnancy management လုပ်ကြမလဲတဲ့အဲ့တော့ number 1 level of care level of care ဆိုလို့ရှိရင်သူက G1 လား G2 လား G1 လား G1 မဟုတ်လားကြည့်ပေါ့နော်အဲ့တော့ G1 ဆိုလို့ရှိရင်သူ့ကိုနော် consultant lab care မှာrecommend လုပ်လိုက်တယ်အကယ်၍သူကပထမကလေးကမွေးထားပြီးသား uncomplicated vaginal delivery ရပြီးသားဆိုရင်တော့ midwifery lab care မှာလုပ်လို့ရတယ်နော်ဆက်ကြည့်ပေးလို့ရတယ်ပြီးတော့အခါကျတော့ women with the FGM ကိုနော် identify ဘယ်လိုလုပ်မလဲအဲ့ဒါမေးလိုက်တော့တယ်နော် irrespective of country or origin ဘယ် country or origin ရပဲလား history of female genital mutilation လုပ်ဘူးသားဆိုတဲ့ဟာကိုမေးရမယ်အဲ့ပြောလို့ရှိရင်เนาะအဲ့တော့ identify ဖြစ်မယ် H should be documented လုပ်ပေးထားမယ်မေးမယ်စာရေးထားမယ်ပြောလို့ရှိရင် refer လုပ်မယ် designate ခုနကတော့ consultant obstetrician or midwife ရှိတဲ့နေရာကိုလွှဲပေးလိုက်ပြီး local protocol တွေက will determine and which elements of care should be undertaken by these individuals and which may be undertaken by the other appropriately trained midwife or obstetricians ကနေဆက်လုပ်နေမယ်เนาะ clinical management က appendix 2မှာပြီးမှဖတ်မယ်အဲ့ပြီးတော့ what antenatal documentation is required တဲ့ဘယ်လိုလိုပါသလဲတဲ့เนาะအဲ့တော့ midwife or သို့မဟုတ် obstetricians က ensure ဖြစ်ရမယ်ဘာလို့ all relevant information တွေအကုန်လုံးကိုရေးထားရမယ်ဆိုတာပြောရမယ်သူကအကုန်လုံး ethnicity ဘာညာအကုန်လုံးပါတယ်အတွက်ကြောင့်အဲ့ဒီဟာတွေကိုရေးထားပြီးသွားလို့ရှိရင် HSCIC enhanced data set ထဲကိုထည့် record လုပ်အဲ့တော့ AI care မှာအများနဲ့သူဒီပါလဲ gynecology မှာလဲ referral to psychologist เนาะ AM မှာလဲเนาะ bite မှာလဲ referral to psychologist ကိုเนาะ psychological assessment and treatment လုပ်ပေးရမယ်ပြီးဘာ inspection ကြည့်ပြီးတော့ဘယ် type လဲဆိုတာကြည့်အဲ့တော့ de-infibulation လိုရဆိုရှင်လုပ်ပေးလိုက်ဆိုရင်เนาะဘာတွေကြည့်မလဲဆိုတော့ intritus နဲ့ urethral meatus ကို confirm လုပ် intritus ကvaginal examination တော့စမ်းလို့ရလောက်အောင်ကျယ်နေရမယ် urethral meatus ကိုလည်းမြင်နေရမယ်
solution introitus ကလည်းကျဲတယ် urethral meatus လည်းမြင်ရတယ်ဆိုရင် de-infibulation ကမလိုဘူးเนาะအဲ့ပြီးလို့ရှိရင် hepatitis C เนาะ screening လုပ်ပေးရမယ်เนาะအဲ့တော့တကယ်တမ်းကျတော့ screening for hepatitis C should be offered in addition to other routine antenatal routine ထဲမှာကျတော့ B ပါတယ် HIV ပါတယ် syphilis ပါတယ်အဲ့ဒါအပြင် FGM မျိုးသမီးတွေဆိုလို့ရှိရင် C ပါထည့်ဖောက်ပေးရအဲ့တော့ de-infibulation may be performed anti အဲ့တော့ဘယ်ချိန်မှာလုပ်မလဲ de-infibulation သူနဲ့ပြောပြီးတော့ antenatally မှာပဲလုပ်ထားလိုက်ရတယ်ပြီး first stage of labor မှာလုပ်လို့ရတယ် at the time of delivery ပေါ့နော်အဲ့မှာ all the at the time of delivery crown နေလာတဲ့အချိန်မှာလုပ်လို့ရမွေးတဲ့အချိန်မှာ can usually be performed and local anesthetic ထုံးစံတိုင်းမွေးကန်းထဲမှာပဲ local anesthetic နဲ့လုပ်ပြီးတော့လို့ရှိရင် perioperatively လုပ်တယ် after cesarean section အကယ်၍မတော်တဆ patient စီစာထိတယ်ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့နော်ကလေးတို့မွေးပြီးတဲ့အချိန်မှာလုပ်တယ် Caesar perioperative မှာလုပ်တယ်အဲ့ဒါ midwife or obstetrician should discuss တဲ့နော် agree and record plan အဲ့နော်အဲ့တော့ agree plan ကိုသိချရေးပေးထားရမယ် documented လုပ်ထားပေးရမယ်တဲ့နော် women should be informed re-infibulation ဒီဘယ်အခြေအနေမှာမှမလုပ်ဘူးဆိုတာကိုသူ့ကိုတခါတည်းပြောပြထားရမယ်တဲ့ငါတို့ဒီ infibulation လုပ်မယ်ဒါပေမဲ့ re-infibulation ကတော့ဘယ်လုံးဝပြန်မလုပ်ဘူးဆိုတာကိုပြောပြအဲ့တော့ antenatal ဆိုရင် week နဲ့ရွေးပါဆိုလို့ရှိရင်ဘယ် week လောက်မှာလုပ်မလဲဆိုတော့20 week မှာလုပ်မယ်နော်အဲ့တော့အကယ်၍အင်းလေးပါမှာလုပ်နေ maybe prefer ပေါ့နော်လုပ်ချင်လဲလုပ်မယ်အဲ့တော့တချို့တွေမှာကြတော့အင်းလေးပါမှာလုပ်ကြရတယ်တဲ့နော်အဲ့တော့ဒီ infibulation နဲ့ selective episiotomy က may improve the clinical outcomes နော် clinical outcomes တွေကိုတိုးနေတကယ်ကို improve ဖြစ်ပါတယ်နော် how should intrapartum care be managed အဲ့တော့ intrapartum မှာဘယ်လိုလုပ်မလဲအဲ့ဆိုတဲ့အခါကျတော့တဲ့ women require the intrapartum de-infibulation လိုချင်လိုနိုင်တယ်လိုတဲ့ patient တွေဆိုလို့ရှိရင် midwife and obstetricians caring for her should have completed training in de-infibulation ခုနကတော့ e-module တွေ training တွေပြီးထားပြီးသားလူဖြစ်ရမယ်ပြီးသွားလို့ရှိရင် at the time of delivery မှာလုပ်ဖို့ plan လုပ်ထားတယ်ဒါပေမဲ့စီစာထိသွားတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဘယ်မှာလုပ်မလဲဆို perioperative မှာဆက်လုပ်မယ် example just after cesarean section should be considered and discussed with the women ဒီအမျိုးသမီးကိုအဲ့ဒါတွေကိုပြောပြထားရမယ် labial tails and women the female genital mutilation should be managed in the same manner as in the women without FGM တဲရရင်တဲတွေအကုန်လုံးပြန်ပြီး repair လုပ်ဟိုအတိုင်းပဲရိုးလူတိုင်းပဲလုပ် repair should be performed where clinically indicated လိုအပ်တယ်ဆိုရင်တော့ချုပ်ရမှာပဲပေါ့နော်ချုပ်ပေးလိုက်တဲ့ပြီးတော့ de-infibulation နဲ့ in contrast to de-infibulation pre-pregnancy နဲ့မတူတာတဲ့နော် antenatally or တဲ့နော် sorry pre-pregnancy antenatally or in the first stage of labor နော်အဲ့တော့ pre-pregnancy တို့ antenatally တို့ first stage of labor နဲ့မတူနေတာကအဲ့ဒီချိန်တွေမှာလုပ်တဲ့ scalpel or scissors နဲ့သုံးလို့ရတယ်ဒါပေမဲ့ clay ground crowning လာနေမှတော့လဲ scissors နဲ့ပဲလုပ်လို့တဲ့နော်သူကအဲ့ဒါလေးကိုရေးထား lignocaine သုံးတဲ့အခါကျရင် lignocaine without adrenaline ကိုသုံးပေးရမယ်နော်အဲ့ procedure လုပ်ပြီးပြီဆိုတာနဲ့ episiotomy ကိုနော်လိုလားမလိုလားဆိုတော့ assess လုပ်အဲ့ပြီးသွားလို့ရှိရင်များသောအားဖြင့် commonly require ဖြစ်တတ်တယ်နော် episiotomy လိုမလိုဆက်လို့ due to the scarring and reduced skin elasticity of the introitus က elastic သိမ့်မဖြစ်တဲ့ကြောင့်မလိုအပ်တာများတယ်အဲ့ဒါကြောင့်မလို့သူကနော် de-infibulation plus episiotomy လို့ပြောတာနော်women for women who have the intrapartum de-infibulation permit a safe vaginal delivery. Emergency cesarean section may result in the women having the ongoing need for de-infibulation during the subsequent pregnancy. စီစာထိသွားတယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်း after safe delivery cesarean delivery of the baby ပြီးသွားလို့ရှိရင်နော်သူ့ကို de-infibulation ဆက်လုပ်ပေးအဲ့ဒါကိုတဲ့ should be discussed prior to transfer to the theater ကိုမသွားခင်မှာသူ့ကိုဘာလုပ်ရမလဲဆိုတော့ငါတို့တော့နော်ဒီ de-infibulation လုပ်မယ်နော်အဲ့တော့ကလေးမွေးပြီးသွားလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဆက်လုပ်လိုက်မယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့တဲ့နော် women how should intrapartum care be managed for women identified as having FGM in pregnancy for whom where there is no agreed document plan okay အဲ့တော့ဒီမျိုးသမီးအခုအင်းလေးပါကြီးကြမှာရောက်လာကောဒါကြီးကိုသွားတွေ့တယ်ပေါ့နော် plan မရှိထားဘူးအဲ့ဆိုလို့ရှိရင်တဲ့သူ့ကို sensitively discuss လုပ်ရမယ် plan of care agree ပေါ့နော်အဲ့တော့ agree plan ကိုချvaginal examination ဖြစ်လာလုပ်လို့ရလားမရလားအရင်ကြည့်လိုက်အောင် vaginal examination not possible or intrapartum procedure and urinary catheterization not
feasible အဲ့တော့ intravertebral scapular alert family တို့နော်အဲ့ဒါတွေပါယူလို့လည်းမဖြစ်နိုင် V လည်းစမ်းလို့မရအောင် catheter လည်းထည့်လို့မရအောင်အဲ့ဆိုလို့ရှိရင် first stage short လေးပါမှာတည်းက de-infibulation လုပ်လိုက်တော့နော်အဲ့ပြီးလို့ရှိရင်အဲ့လိုလုပ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့သူကအရှိကြီးသွားရတော့မှာဆို epidural သာထည့်လိုက်ပေါ့နော် epidural should be offered to cover ဒီ de-infibulation ကိုလည်း local ထည့်ကြမလို့လုပ်လို့ရမယ် for subsequent examination တွေလည်းကောင်းကောင်းလုပ်လို့ရအောင်မယ် delivery လည်း okay သွားမယ်အဲ့လိုဆိုတော့ epidural သာထည့်လိုက်တော့အဲ့တော့အကယ်၍ vaginal assessment က okay နေတယ်စမ်းလို့ရတယ်ကျဲတယ်เนาะ de-infibulation can be performed at the time of delivery under local anesthesia အဲ့ဆိုလို့ရှိရင်တော့မွေးမှာပဲ local လေးနဲ့လုပ်ပေးလိုက်တော့တယ်เนาะအဲ့တော့ how should postnatal care be managed အဲ့တော့ postnatal care ရောက်သွားပြီအဲ့ဆိုလို့ရှိရင်တဲ့သူကဒီ infibulation လုပ်ထားတဲ့အတွက်ကြောင့် was not performed a woman who planned the infibulation was not performed because of delivery by cesarean section အော်သူ cesarean section လုပ်လိုက်တယ်မလုပ်လိုက်ရဘူးပေါ့နော်ခုနကတော့ဒီ infibulation မလုပ်လိုက်ရအောင်အဲ့ဆိုလို့ရှိရင် should have follow up in the gynae outpatient clinic ကိုခေါ်ရမယ် FGM clinic ကိုခေါ်အဲ့တော့မှသူကဘာလို့ဆိုတာဒီ infibulation ကိုအဲ့ဒီနေရာမှာ before subsequent pregnancy နောက်ထပ်ကလေးမယူခင်မှာသူကဒီ infibulation လုပ်ပေးရမယ်နော်အဲ့တော့မလုပ်ဖြစ်လိုက်တာလည်းရှိနိုင်တယ်မလုပ်ဖြစ်လိုက်ဘူးဆိုလို့ရှိရင် subsequent pregnancy မတိုင်ခင်မှာ gynecology outpatient သို့မဟုတ် FGM clinic ကိုခေါ်ပြီးလုပ်ပေးthe discharging midwife เนาะ discharge လုပ်ပေးလိုက်တဲ့ midwife က should ensure လုံးဝ ensure လုပ်အောင်သူ့အလုပ်ဒီ legal နဲ့ဆိုင်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ all legal and regulatory processes have been adhered to prior to discharge เนาะမစင်းခင်မှာ regulatory legal နဲ့ regulatory process တွေအကုန်လုပ်ပြီးပြီဆိုတော့တေချာ ensure လုပ်ရမယ်အဲ့ midwife ကเนาะဟုတ်ပြီအဲ့လိုဆိုတဲ့အခါကျတော့တဲ့appendix တွေကိုသွားရတော့မယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ appendix 1 appendix legal and regulatory responsibilities of the health professional အဲ့ data recording တွေ mandatory for all women identified as having FGM အဲ့ပြီးတော့ document FGM diagnosis in medical record document လုပ်မယ် even if the FGM is not the reasons for presentation ပဲဖြစ်ဖြစ် record လုပ်เนาะအဲ့တော့data documentary တွေ mandatory ဖြစ်တယ် document လုပ်မယ် genital examination လုပ်မယ်ပြီးသွားလို့ရှိရင် type of FGM ကိုရေးထားမယ်ပြီးသွားရှင် record လုပ်မယ် WHO classification အတိုင်းသွားရမယ်document further details in accordance with the HSCIC enhanced data set အတိုင်းပဲသူက document further details တွေအကုန်လုံးကို document set လုပ်မယ်ပြောလို့ရှိရင် explain လုပ်ပေးရမယ်အမျိုးသမီးကိုရှင်းပြရမယ် her personal data will be transmitted to HSCIC for the purpose of FGM prevalence monitoring and the data will not be anonymized ဆိုတာပြောပြရမယ်အဲ့တော့ reporting ဆို child ကြောင့်ပြောမယ်အဲ့တော့ non pregnant ကြောင့်ပြောမယ် pregnant ကြောင့်ပြော child under 18ဆိုလို့ရှိရင်နှစ်ခု confirm လား suspected လားအဲ့တော့ confirm ဆိုလို့ရှိရင်เนาะအနေ refer as a matter of urgency အဲ့တော့เนาะအနေ police ကိုသွားပြောအဲ့ဒါဒီတစ်လအတွင်းမှာပြောရမယ်เนาะအဲ့ပြောရှင် suspected confirm မဟုတ်ဘူးဒါမှမဟုတ်ရှင် all the girl is at risk เนาะ risk ရှိရလို့ထင်တယ်အဲ့ဆိုလို့ရှိရင် social service ကအရှိကိုရောက်သွားမယ်เนาะအဲ့တော့ confirm ဖြစ်သွားရင်ရဲအရှိကိုရောက်သွားမယ်တစ်လအတွင်းလောက်တာအကယ်၍ suspected or risk ဆိုလို့ရှိရင် social service ကအရှိကိုရောက်သွားမယ် social service or police ဖြစ်မယ် the urgency of the referral depend on the degrees or risk ကိုမှမူတည်ပြီးတော့သွားမယ်တဲ့နော်အဲ့တော့ non pregnant နော်ဟိုခုန confirm ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဘလို့ပဲဖြစ်ဖြစ်ဘာ urgency ပဲဖြစ်ဖြစ်တစ်လအတွင်း police ကိုရအောင်ပို့ပေးရမယ်ဒီ data နော်အဲ့ပြီး suspected ဆိုလို့ရှိရင်တော့ urgency ဒီ degree of risk ပေါ်မှာမူတည်မယ် social service or police ဖြစ်မယ်အဲ့တော့ non pregnant ဆိုလို့ရှိရင်လူကြီးတာဖြစ်ခဲ့လို့ရှိရင် not required to report unless the related child is at risk က related child မှာ risk မရှိဘူးဆိုလို့ရှိရင် report လုပ်စရာမလိုpregnant women ဆိုလို့ရှိရင်ဘယ်သူကကြည့်ရမလဲဆို member of the clinical team with midwife or obstetricians က individual risk assessment ကိုလုပ်မယ်ဘာလို့လဲဆိုတဲ့အခါကျ tools ကိုသုံးပြီးတော့เนาะFGM safeguarding risk assessment tool ကိုသုံးပြီးတော့လုပ်မယ် if the unborn child ကို any related child က risk ဖြစ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင် report လုပ်မယ်အဲ့ခါကျတော့သူက risk ရှိရဲ့အတွက်ကြောင့်ခုနအပေါ်နဲ့အတူတူပဲအရှိကိုရောက်တာဒီ social service ကရောက်လာ social service or police ကိုလုပ်ပေးရမယ် mass organ အဲ့တော့ခုနကတော့ maternal history of FGM ကို document လုပ်ပေးထားရမယ်ဘယ်မှာလဲဆိုတော့ child ရဲ့ဟွာထဲမှာလဲနော် maternal history ရှိတယ်ဆိုတော့ရေးပေးထားရမယ် DC မှာ is the delivery of the baby care အဲ့တော့ မိန်းကလေးလေးမွေးလာတယ်အဲ့ဆိုလို့ရှိရင် notify the designated child protection midwife ကို notify လုပ်ရမယ်အဲ့ဒီလူကမှတခါဘသူ့ကို inform လုပ်ရမယ်ဆို should inform the GP and health visitor တွေကိုသူကဆက်ပြီးတော့ inform မယ်
genital piercing က4ထဲမှာပါသွားမယ်ဒါသူပြန်ပြောတာဒါဆိုရင် appendix 1appendix 2က clinical management ကိုပြောတာနော်clinical ဆို acute ကြောင့် all တယ်နော် acute trust တွေ health board တွေရတယ်ဒီဘာရှိရမလဲဆိုတဲ့အခါကျတော့ acute trust ကို health board တွေက board တွေရတဲ့အကုန်လုံးတယ်နော်designated consultant and midwife responsible for the care of women with FGM နော် designated consultant and midwife တွေရှိနေရမယ်အဲ့တော့ all women in OBGYN practice တွေရတဲ့ explain law on FGM နော်law ကိုရှင်းပြနိုင်မယ်ပြီးရင် document the discussion ကိုလည်းပြောရမယ် refer her to the information provided in passport နော်သူတို့ကင်တဲ့ passport ထဲမှာနော် information တွေကုန်ပေးထားနော် provide the interpreter လို့ရှိရင်ခေါ်ရမယ်ပြီးရင် family member မဖြစ်ရဘူးနောက်ပြီးရင် refer ကဘယ်သူ့ကိုပို့မလဲဆိုတော့ psychological assessment and treatment ကိုပို့ပေးရမယ် offer the specialist referral လိုအပ်လို့ရှိရင် specialist referral လွှဲပေးရမယ်ပြီးလို့ရှိရင် clinical assessment လုပ်မယ်เนาะ symptoms တွေเนาะ examination တွေပြီးလို့ရှိရင် need for infibulation လုပ်ဖို့လို့မလို့ကြည့်မယ်ပြီး record data HSCIC and data enhancement data set အတိုင်းလုပ်ရမယ်အဲ့ထဲမှာဘာတွေပါလဲဆို age တွေပါတယ် country တွေပါတယ်เนาะပြီးသွားလို့ရှိရင် date of entry UK ကိုဘယ်တော့ရောက်တာလဲပါမယ် past history of ဒီเนาะ infibulation လုပ်လား re-infibulation လုပ်လားအဲ့ဒါတွေအကုန်လုံးပါမယ်เนาะif the infibulation is indicated before such pregnancy de-infibulation ကိုတဲ့เนาะကလေးမရခင်မှာလုပ် it can usually perform on the outpatient မှာပဲလုပ်လို့ရပြီး reporting to the social service or police is only require ဘယ်တော့မှပဲလုပ်မလဲဆိုတဲ့အခါကျတော့ဒါဘယ်ကိုလာလဲဆို OBGYN ကိုလာOBGYN ကိုလာလို့ရှိရင်အမြဲတမ်းအောက်မှာဘာပါလဲဆို refer to the psychological assessment ဆိုတာပါတယ်ကျန်တဲ့ specialist တွေ sub specialist တွေကလိုအပ်မှလွှဲမှာเนาะအပြ appropriate ဖြစ်တော့မှာပြီးတော့ရှင် reporting to the social service and police is only require ဘယ်တော့မှလုပ်မလဲဆိုတော့သူတို့ရဲ့ကလေးတွေ related child risk ရှိမှာပဲလုပ်မယ်အဲ့တော့ additional management to the pregnant women အတွက် additional management ကတဲ့သူကဘာလဲဆိုတော့သူ့ကိုကြည့်မဲ့ designated consultant or specialist midwife ကိုလွှဲပေးလိုက် local protocol နော် will determine which element of care and နော် which element recording တို့နော် clinical management တို့အဲ့ဒါ child safety အနေ assessment တို့ပါအဲ့ဒါတွေအကုန်လုံးပါမယ် should be undertaken by the သူတို့နော်ဒီရွေးချယ်ထားတဲ့သူတို့သတ်မှတ်ထားတဲ့ designated midwife or obstetrician အဲ့ဒါတွေအကုန်လုံးနော် maybe undertaken by appropriately trained midwife and obstetricians အဲ့တော့ပြီးသွားလို့ရှိရင် discuss တဲ့ဘာလုပ်ထားပြီးတော့ plan of care ကို document လုပ်ထားရမယ် PR plan of care လုပ်ထားအဲ့တော့ individual risk assessment ကိုလုပ်ထားရမယ် FGM နော် safeguarding risk assessment 2ကိုသုံးပြီးတော့လုပ်ထားရမယ်ပြီးသွားလို့ရှိရင်နော်ဒီ website မှာရနိုင်ဒီ link မှာရနိုင်တယ် if the unborn child or any related child is considered to be at risk ဆိုလို့ရှိရင်နော် risk သမားတွေအကုန်လုံးဒီဘယ်သူကအရင်ပြောမလဲဆို social service or police ဖြစ်မယ်နော်အဲ့တော့ confirm ဆိုရင် police within women နော် suspected of risk ဆိုလို့ရှိရင်သူက social service အရင်လာမယ် or ဒီမှာ police ဖြစ်မယ်အဲ့တော့ offer the screening of hepatitis C screening လုပ်ပေးရမယ် PCR HIV ကာလာသားရောဂါပို့အကုန်ပါမယ်နော်PCR syphilis အကုန်ပါမယ် if de-infibulation ကိုလိုအပ်လာပြီဆိုရင် discuss and agree and document လုပ်ထားပေးရမယ် antenatal မှာလုပ်မှာလား intrapartum မှာလုပ်မှာလားအကုန်ရေးထား inform women that re-infibulation ဘယ်တော့မှမလုပ်ဘူးလားလဲသူ့ကိုတခါတည်းပြောပေးထားရမယ်အဲ့တော့သူ့ကို high risk patient အတိုင်း manage လုပ်မယ်အဲ့တော့ဒါပေမဲ့ except for the women who had the previous pregnancy ကလေးတွေအရင်တော့မွေးဘူးထားတဲ့ဘာ risk မှမရှိဘူးဆိုရင်တော့သူ့ကိုno history of တဲ့နော် re-infibulation ပြန်မလုပ်ထားဘူးအရင်ကလေးတွေမွေးတာလည်းအကောင်းပဲဆိုရင်တော့သူက high risk မဟုတ်တော့ဘူးပေါ့နော်အဲ့တော့အဲ့ဒါမှမဟုတ်ရင်တော့သူ့ကို high risk တွေကိုထည့်ထားအဲ့တော့ကလေးရဲ့ record မွေးသွားပြီးရင်လည်းအဲ့မှာမလုပ်ထားမလဲဆိုတော့ document လုပ်ထားเนาะအဲ့တော့အမေကလေးလေးက baby girl လေးဆိုတာ risk ဆိုရင်သူ့ရဲ့ဒီ baby girl လေးကိုnotify the child protection midwife ကိုအကြောင်းကြားပေးထားရမယ်အဲ့ child protection midwife ကမှ GP နဲ့ health advisor တွေသူတို့ကပြောထားမယ် health visitor တွေသူပြောထားမယ် offer postnatal follow up now if de-infibulation not perform intrapartum or if planned de-infibulation did not occur because of delivery by cesarean section အကဲမလုပ်လိုက်ရအောင်မလုပ်ရဆိုရင် postnatal follow up ကိုခေါ်ထားပေးရနော်အဲ့တော့
ဒီကကြ recommended method of female de-infibulation ဆိုလို့ရှိရင်သူကဒီမှာဒီလိုလေးဆေးထိုးလိုက်မယ်ဆေးထိုးလိုက်ပြီးပြန်လုပ်ပြီးပြန်ချုပ်ပေးတာနော်အဲ့တော့ plan of care for women with FGM in pregnancy အဲ့တော့ women with FGM pregnancy ဇယားဆိုလို့ရှိရင်တဲ့နော် referral to the designated midwife ခုနဟာကိုပဲပြန်ယူပေးထားတာနော် consultant led care ကိုသွားနော်အဲ့တော့အရင်တော့ကဒါမမွေးဘူးလားတဲ့အဲ့ကိုသွားအပြင် child safeguarding risk assessment by midwife or obstetricians youth risk assessment 2ကိုတော့ explain law ကိုရှင်းပြ report to the social service or police if the unborn child is risk ဆိုလို့ရှိရင် social service or police ဖြစ်မယ် data recording and ensure complication with HSCIC NS data set document and FGM diagnosis အပြင် including FGM တိုက်တွေပါအကုန်ရေးဒါမှဆိုရင် clinical management plan ကိုသေချာ documentation လုပ်ထားperformance တွေပါတော့အဲ့တော့မှ antenatal intrapartum and postpartum ခုနဟာတွေပဲပြောတာ antenatal မှာဆိုရင် professional interpreter တွေပါခေါ် referral for psychologist ပါမယ်เนาะအပြင်ရှင် clinical assessment လုပ်ဒီ evaluation လုပ်မယ်ဆိုရင်ဘယ်ချိန်လုပ်မလဲဘယ်တော့လုပ်မလဲအကုန်ရှင်းပြပြီးတော့ရေးထားပြီးတော့ပြီး other risk factor တွေကိုကြည့်အဲ့တိုင်းကိုပြီး agree plan တွေပါလုပ်ထားပြီးတော့ရှင် intrapartum မှာဆိုလို့ရှိရင် high risk အနေနဲ့ထားပြီးတော့ရှင်အကယ်၍เนาะအရင်တော့ midwifery care เนาะ history or incomplete vaginal delivery ဆိုရင်เนาะသူက low risk ဖြစ်မယ် if de-infibulation လိုအပ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့မှာနော်appropriate training ရထားတဲ့ midwife တို့ and obstetrician တွေကတေချာလုပ်ပေးလိုက်prenatal တွေရှိရဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒါကိုနော် FGM မရှိတဲ့အမျိုးသမီးအတိုင်းပဲဆက်လုပ်ပေးထား postpartum မှာဆိုလို့ရှိရင်နော်ကလေးရဲ့ record မှာသူ့ရဲ့ maternal history of FGM ကိုရေးပေးထားအကယ်၍ baby girl လေးဆိုလို့ရှိရင် notify the safeguarding midwife ရဲ့နော် should inform the GP and health visitor ကိုနော်အဲ့ဒီခုနကတော့ safeguarding midwife က inform ရမယ်ပြီး postnatal follow up က if de-infibulation က perform intrapartum or လုပ်လိုက်တယ်ပဲဖြစ်ဖြစ်เนาะ plan ကမလုပ်လိုက်ရဘူးပဲဖြစ်ဖြစ် postnatal follow up လေးမှာခေါ်ပြီးကြည့်ပြီးရလို့ရှိရင်သေးချာเนาะ HSCIC enhanced data set ကို recorded လုပ်ထားပြီးသားလားမလုပ်ထားပြီးသားလားပြန်စစ်เนาะဟုတ်ပြီအဲ့ဆိုလို့ရှိရင်female genital mutilation ပြီးပါပြီ